Ali niŋ baara, ali niŋ baara. Nka n be moo bee kontoŋ na, assalamu alaikum foloo wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ali baadimmaa le mu Saliou Kemo Barrow. Faamandiŋo keta, bari anyway, no, a maŋ ke ɲinoo ti, n hakiloo be ali kaŋ ne waati wo waati. Komi n na kee kende baalu soto jaŋ mennu ye a loŋ ko no waati wo waati n niŋ ali ka kacaa Facebook o to, ka bankoo la kuwo fo ali ye. Wo ye a tinna nuŋ ntolu ka faama domandiŋ Facebook o to puru ka naa ka ali kacandi. Bari waati wo waati n fanaŋ be media to le puru ka kacaa bankoo la kuwo la. Niŋ n ye meŋ fanaŋ je a maŋ ɲaa faa, n ka finti le n na a fo. Because wo le mu banku dookuwo ti. So, Gambiyankoolu kibaaroo, n ŋa a miira moo jamaa baa le ka a jiibee, meŋ mu Pa Modou Bojang ti. Kuu wo kuu be Gambia, a ka a fo ali ye ne. Aduŋ na commissionoo ɲiŋ fanaŋ, meŋ a be taama kaŋ ɲaamiŋ, waati wo waati a ka naa le a ka a fo ali ye. A keta karambuŋo ti Gambiyan jamaa ye. A be wo le ɲaama, aniŋ moo kotoŋ meŋ ye a loŋ ko ka tara layinoo to waati wo waati, n be ɲiŋ baara la baake. Baawo ntolu buka waatoo soto baake, n ka tara WhatsApp le to. Wo kamma la n na Facebook o tu ye jee. Bari Gambiyankoolu kibaaroo, a ka nafaaroo ke hani WhatsApp olu fanaŋ to. Because, you know, moolu ka n kumandi puru ka a la audio olu kii n ye. Ate ka a kii noo ntolu la layinoolu to, n fanaŋ ka a janjaŋ noo group olu kono puru Gambia diŋolu si nafaa soto noo jee. Woto n be a fo la i ye ko Ala abaraka baake. Niŋ dookuulaa kendoolu mennu ye a loŋ ko be Facebook o to teŋ. Aduŋ, tooɲaa be daamiŋ to Gambia bii, alhamdulillahi rabbil alamin. N be Ala tentu kaŋ baake. Kuwo meŋ be ke kaŋ Gambia, meŋ be sundiŋ n na mansakundaa la dookuwo la. Baawo n ye a je niŋ luŋ wo luŋ n fintita n complainta kuu wo kuu la, n ka a je mansakundaa ka sinfaa ɲaataa je le, sinfaa meŋ ye a loŋ ko i na Gambia diŋo bee kontaani. Aduŋ a ka n bee le kontaani tu, woto ali n na Ala tentu baake. N be jiibeerilaalu fanaŋ bee kontoŋ na baake. N be i tentu la, n be i jayi la. N na post, n na fenkoo ɲiŋ kii nuŋ komi n bi naa live, bari n maŋ time o ke jee, n be moolu bee haka daani na. Doolu ye ɲininkaaroo ke time o ɲiŋ na, bari n naata n be telephone diyaamoo la, n maŋ comment olu ɲiŋ jiibee nuŋ. Ali si ali hakoo boyindi n ye. Saayiŋ ne n na waatoo soto nuŋ puru ka finti naŋ ali kamma. N lafita kacaa la kuu dantaŋ ne la, Gambiya diŋolu ye mennu ye a loŋ ko i be jiibeeroo la, aniŋ Gambiya kanuntoolu mennu ye a loŋ ko i be jiibeeroo la. Baawo tooɲaa tooɲaa be daameŋ to, Gambiya diŋolu ye i la bankoo kanu le. Aduŋ Gambiya diŋolu ye i la alifaalu buuɲaa le. Wo le ye a tinna Gambiya diŋo taata duniyaa daa wo daa, a be ka bataa jee. I ye Gambiya diŋo je, moo wo moo je, i ko i ko niŋ n bota Gambiya le, i ye a je toorariŋ duniyaa dulaa doo to. I si a loŋ ko tooɲaa tooɲaa be daameŋ to, niŋ i ye a la kuwo kisikisi baake, kuu doo le be jee, moo maŋ meŋ loŋ. Bari Gambiya diŋo tooɲaamaa, a buka bataa noo duniyaa dulaa to. Baawo ntolu la wuluwolu kono, n na alifaalu tara ɲaameŋ, hani niŋ a tara moo ko meŋ ye, i ye luntaŋo buuɲaa, i ye dindiŋo buuɲaa, i ye keebaa buuɲaa, i ye musoolu buuɲaa. Wo ye a tinna, you know, niŋ ntolu fanaŋ fintita, n baamaa wolu julukendoolu mennu duŋ, wo le ka joŋ n ye. Wo kamma la, n be Gambiya diŋo bee tentu la, n be i jayi la. N ŋa a kalamuta nuŋ ko waati tambita nuŋ, n na president baa taata nuŋ America, New York. A ye meeting baa soto jee, aniŋ Gambiya diŋolu, aniŋ duniyaa fanaŋ ye meeting soto. Wo fanaŋ keta n ye kontaani kuu baa ti. Bari moolu naata le noo, i ye jelu koyindi ali ma, aniŋ i niŋ kayiroo meŋ fanaŋ bota jee. Aniŋ nafaa baa, meŋ ye a loŋ ko i niŋ a ye bankoo waliŋ. Yoo, n lafita diyaamu la meŋ na bii, wo le mu Fabakary Tombong Jatta la kuwo ti. Aniŋ moo dantaŋ APRC kono, bari a si ke noo kacaa ye fanu, fo n na diyaamu moo doo la kuwo la, n maŋ diyaamu, n maŋ programoo ɲiŋ wulindi meŋ na kuwo kamma. Because n faamata diyaamu la baake. Kuwo doolu be jee, fo n si naa n na wo jaabi, ka a yitandi Gambiya diŋolu na miŋ ne mu tooɲaa ti, aniŋ kumoo kotoo mu meŋ ti. Baawo kumoo bota moo doo daa kono. Ate ye a fo doroŋ, bari you know, mennu ka lamoyiroo ke, wolu le ka kuwo ɲiŋ kotoo loŋ. Fabakary Tombong Jatta aniŋ Pa Nderry Mbai ye programoo soto nuŋ waati dantaŋ kooma. Tili dantaŋ kooma, i ye programoo soto. Niŋ i ye a jiibee, i be a konti la monto la miniti 17, i ye wo soto programme ɲiŋ na le. I tarata ɲininkaa kaŋ Gambiya la kuwolu la. A ye meeting doo fanaŋ soto nuŋ Fooɲee. Wo fanaŋ audio be n bulu, meŋ ye a loŋ ko a taata fo miniti 7. A ka diyaamu Fooɲinkoolu ye daameŋ to. A niikuyaa warata baake Gambiya kanuntoo bulu, walla Gambiya diŋ kendoo, a niikuyaa si wara baake niŋ i ye wo audio ɲiŋ lamoyi. Misikoo ɲiŋ be play kaŋ, n maŋ a loŋ fo ali be n moyi kaŋ ne clearly, niŋ ali maŋ tara n moyi kaŋ, n si misikoo ɲiŋ faa noo le anyway. Yoo, n be daameŋ fo kaŋ, Fabakary Tombong Jatta, Pa Nderry Mbai ye a ɲininkaa about Gambia. A ye meŋ yitandi a la, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia bii kuwolu be koleyaariŋ jee baake. Because a ko Gambia naafuloo te jee. Gambia naafulu te jee. A ko jii maŋ tara Gambia kono. Kuraŋo buka soto Gambia. Security la bee, i bee fisiyaa security le ti. Because a ye a yitandi ko meŋ ko security fanaŋ maŋ tara Gambia. Jaaraloo koleyaata Gambia. A ko karamuta diŋolu maŋ tara karaŋ. Bari itolu la mansakundaa waatoo, a ye a yitandi ko ɲiŋ feŋo bee be jee le, ɲiŋ feŋo bee ka soto noo le, aduŋ itolu la mansakundaa naata laahidoo feŋo taa ko, janniŋ sanji dantaŋ, a be university ke la karamuta diŋo bee free. Saayiŋ baadiŋo, meŋ ye nte siija, wo le mu ɲiŋ ti ko, naafuloo la karoo la. Jamaa le ye naafuloo tiɲaa Gambia bankoo kaŋ. Naafuloo la tiɲaa, ka a fo naafuloo te Gambia. Wo sunta jee ne la Gambia bankoo kaŋ? Gambia diŋo, a niikuyaa warata baake. Fabakary Tombong Jatta, alifaa le mu a ti tooɲaa tooɲaa be daameŋ to, dimbaa le fanaŋ be a bulu, puru moo ye finti naŋ meŋ be kontee, dindiŋo meŋ be kontee, ka naa ka a la kumoo jaabi, bari n te a tu noo la jee, baawo alifaa, i ka loo alifaayaa le la palaasoo to. Niŋ i loota alifaayaa palaasoo to, dindiŋolu ka i horoma le, i ye i buuɲaa, aduŋ i ka i la alifaayaa la ɲantoo fanaŋ dii i la le. Bari n na meŋ fo Fabakary ye nuŋ, janniŋ n be duŋ na diyaamoo kono, because n niŋ a nana ka kacaa nuŋ, a ye siiɲaa saba naani sii le. Wo le mu ɲiŋ ti ko Fabakary Tombong Jatta, waatoo siita le puru i ye ɲaatiliŋ mansatallaa la, i ye mansatallaa batu. Politikoo naki waatoo le be a la. Bari n na duniyaa niŋ laakirankoo samba ɲoo la. Kiilaa ye i yaamari miŋ ne la, a ye meŋ tu n bulu, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ko ali la sanji 20 foloo, i siyo la sanji 20 foloo, a ko i ye i la londoo ɲini, duniyaa londoo ɲini, i be baluu la londoo meŋ na, i ye Ala la fanaŋ na londoo ɲini, i si Qur'aanolu karaŋ noo wo kono, aniŋ kiilaa la sunnoolu, aniŋ i la duniyaa londi koteŋ koteŋ, a keta mekewo le ti baŋ walla fo kuu doo, a ko i la sanji 20 foloo, i si wo ke noo le. A ko i la sanji 20njaŋo, saayiŋ londi ɲinoo to te jee de, sanji 20njaŋo ɲiŋ kono, ite be miŋ ne ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ɲanta dookuwo le ke la i ye baluu taroo la. I ye naafuloo ɲiniŋ, i kana a tu moolu daani la. I kana faniyaa fo moolu ye puru i ye feŋ soto i bulu i be meŋ domo la. A ko i la sanji 22njaŋo i si a ke wo le. Saayiŋ niŋ sanji 22njaŋo naata wo le to saayiŋ, i ɲanta miŋ ne ke la hadamadiŋyaa kono? Wo le mu ɲiŋ ti ko, kiilaa ko, i la sanji 23njaŋo, waatoo saayiŋ i siyo be sanji 60 le bayindi kaŋ, a ko i se Ala batoo siyandi, i ye i ɲaa tiliŋ Mansa Tallaa la, i ye Mansa Tallaa batu. N baadiŋolu, alitolu mennu ka n jiibee teŋ, alitolu la miiroo to, Fabakary Tombong Jatta siyo be sanji jelu? Baawo n ko ɲoominkoolu la sadaa le mu, bari ɲoominkoolu maŋ agree wo la, i ko sadaa te itolu yaa, itolu faŋo ko i ye Talindinkoolu le so Fabakary la, i ko itolu taa nte Fabakary, i ko a maŋ bo ɲoomi. Talindinkoolu duŋ fanaŋ ko faata Fabakary Tombong Jatta la, woto saayiŋ baalu le jamaa le mu, Foɲinkoolu, woto ali naa dii. Baawo a niŋ wolu le be laariŋ ɲoo kaŋ, a ka wolu le ɲori fitinoo kaŋ. Fabakary siyo be sanji 60 maafaŋ na saayiŋ. A be wo le waliŋ kaŋ. Woto Fabakary ɲanta a ɲaa tiliŋ na miŋ ne la, a ye Mansa Tallaa batu, a ye kafaroo ɲiniŋ Mansa Tallaa bulu, fo Mansa Tallaa ka yamfa a ye kuwolu la a ye meŋ baara nuŋ. Nte ye a miira Fabakary ɲanta wo le ke la. Baawo inna Allaha ghafurur rahim. Ala mu kafarilaa le ti, neemalaa maa ti. Niŋ i naata Fabakary, majority leader le mu a ti nuŋ palimenoo kono. Fabakary Tombong Jatta ye miŋ ne taamandi nuŋ palimenoo kono sanji 16 maafaŋ, walla sanji 20, aniŋ Yaya Jammeh be dookuwo la. Bari wo bee siyaata, niŋ wo bee konti la, a be mee la le. Bari niŋ n naata kontiroo dati saayiŋ, ka bo December la, ka naa January, February kaŋ, Fabakary Tombong Jatta ye miŋ ne baara Gambia kono, miŋ be a tinna Gambia diŋolu be laa la Fabakary Tombong Jatta la, fo i ye i lamoyi Fabakary Tombong Jatta la, fo i ye kumoo taa Fabakary Tombong Jatta ka i yaamari meŋ na, miŋ ne daliili be wo saabu la? N baadiŋ, n niyo ka kuyaa baake niŋ n ye a miira Fabakary Tombong Jatta la kuwo la. Baawo i ye luwaa sign nuŋ Gambia bankoo kaŋ. N bee ye a kalamuta nuŋ ko motoo doo accidenta, meŋ ye a loŋ ko i be bori kaŋ fitinoo la nuŋ Gambia kono, puru ka taa Senegal, i accidenta nuŋ. Jamaa le ye wo saabu? Fabakary be palimenoo kono waatoo. Fabakary Tombong Jatta maŋ a loŋ ko Gambia diŋolu be kamfaariŋ baake a kamma le. A ko a te Ala batu la, ate be duniyaa le ɲini la, fo a la saayaa ye a tara duniyaa ɲinoo kamma. Bari faniyaa ne filibanteyaa le mu a ti, baawo Abubakar Sidiki ye wo le fo, a ko, innal kazibu dalala. Faniyaa fo mu filibanteyaa le ti. Woto faniyaa fo, a maŋ beteyaa dindiŋo to sako alifaa. I ye a loŋ tooɲaa niŋ i ye a fo, niŋ i ko moo ye faniyaa le fo, i be a fo la ko a ye a neŋ ne. Bari saayiŋ tooɲaa niŋ miŋ ne be taama kaŋ, tooɲaa le mu faniyaa. Niŋ moo maŋ tooɲaa fo, woto a ye faniyaa le fo. Saayiŋ, a ko naafuloo te Gambia. Kumoo foloo foloo, naafuloo maŋ tara Gambia. N bee ye wo loŋ ne. Janniŋ ate ka wo fo, ntolu la mansakundaa le foloo ye a fo ko meŋ ko naafuloo maŋ tara Gambia. Because miŋ ne ye a tinna a ko naafuloo maŋ tara Gambia, Yaya Jammeh meŋ, Fabakary Tombong Jatta ka Yaya Jammeh meŋ faasaa, wo le ye Gambia la naafuloo bee taa, a ye a ke a baa niŋ a faa taa ti. A ye Gambia la naafuloo taa, n na naamoolu, n baamaawolu ka naamoo meŋ joo, n faamaawolu ka i la naamoo meŋ joo, ntolu la ɲanta karaŋ na naamoo meŋ na, kodoo meŋ na, Fabakary Tombong Jatta ko, Yaya Jammeh ka wo naafuloo le taa, a ka a dii jaloolu la. Jaloolu, 1 million, 2 million, aniŋ meŋ siyaata wo to, a ka a dii jaloolu la. Meŋ ye a loŋ ko jaloolu ɲinnu faŋ, niŋ a ye a tara nuŋ Gambiyanolu lelu mu faŋ, a si fisiyaa domandiŋ. Bari i ka ke niŋ luntaŋolu lelu ti, Senegalolu lelu mu, Nigerianolu, aniŋ luntaŋ koteŋolu, Jamaicanoolu, Yaya Jammeh ka n na naafuloo bee sika wolu la, a ka a dii i la. Woto, naafuloo te tara noo la Gambia, Fabakary Tombong Jatta, i ye wo kalamuta le, i nene maŋ a fo. Yaya Jammeh ka n na naafuloo taa, ka a sika, ka a dii film actilaalu la, mennu ye a loŋ ko i maŋ ke Gambia diŋ ti. Yaya Jammeh ka n na naafuloo sika, a ka a dii ɲooborinnaalu la, mennu ye a loŋ ko i maŋ ke Gambia diŋ ti. Yaya Jammeh n na naafuloo taa, a ye musoolu kafu ɲoo ma, ko musu juubaa tomboŋo, a ye moolu la naafuloo sika a dii i la, mennu ye a loŋ ko wolu doolu faŋo maŋ ke Gambia diŋ ti, fo n na naafuloo ɲanta duŋ na wo kono le baŋ? A ye a tara Gambia dulaa doolu be jee, kuraŋ maŋ tara jee, sila maŋ tara jee, i be taama la meŋ na. Fabakary Tombong Jatta ka loo, a ka a fo moolu ye ko Gambia naafuloo maŋ tara jee. Saayiŋ naafuloo be tara noo la Gambia ɲaadii le? Aduŋ wo bee tambita nuŋ, Fabakary ye a bee kalamuta le. Fo festivaloo meŋ ka ke Kanilai, naafuloo jelu le ka use wo to? Yaya Jammeh ka motoolu lelu faandi naafuloo la kodoo boo to, ka a samba Kanilai ka naa a bee tiɲaa jee. Yaya Jammeh ka flight joo moolu ye ka bo South Africa ka naa Gambia, meŋ siyaata moo jelu ti, ka i la flight bee joo i ye ka i samba naŋ Gambia, wo bee ka bo n na Gambia naafuloo le kono. Fo Fabakary Tombong Jatta, wo le ye Yaya Jammeh kanu baŋ, ka tambi Modou Sabally la baŋ? Modou Sabally meŋ ye a loŋ ko ate le ka taa n na bankoo naafuloo bee kaŋ bondi naŋ Central Bank, a ka a samba Yaya Jammeh. Saayiŋ n be Fabakary Tombong Jatta ɲininkaa la meŋ na. Yaya Jammeh biriŋ a be sii la mansayaa la, naafuloo jelu le be a la account? The time Yaya Jammeh be naa mansayaa la, naafuloo jelu le be Yaya Jammeh la account? Saayiŋ faabaa ko Tombong Jatta ye naa wo fo moolu ye baŋ? Fo Yaya Jammeh be faamu millionnaire le ti nuŋ baŋ? Yaya Jammeh be faamu millionnaire le mu a ti baŋ? Fo Yaya Jammeh be baŋ mu millionnaire le ti baŋ? Wolu be muŋ ne doo kuu la nuŋ fo i ye wo millionoo soto? Yaya Jammeh mu naafuloo miŋ be tiɲaa Gambia bankoo kaŋ. Baawo ko Yaya Jammeh la naafuloo mu wo. Gambiyankoolu wolu ɲaa yeleta le. Aduŋ ŋa a loŋ ko moo te Gambia filindi noo la. Aduŋ ntolu fanaŋ be siiriŋ, moo wo moo ye faniyaa fo, m be naa la m be i jaabi la, m be kumoo fo le, baawo ɲiŋ mu media le ti, niŋ a maŋ media to, m be naa media le to naa fo jee. Niŋ i ye a loŋ daa wo daa diyaata i ye taa jee, ntolu maŋ ke a wo la. Bari ka tooɲaa fo moolu ye, m be wo ke la le. Niŋ kuraŋ, niŋ m bota naafuloo ɲiŋ na karoo la, a ko naafuloo meŋ tiɲaata. Baawo luŋ wo luŋ commission m be ɲaa bo la le. Woto a na bo woto, because woto koyita le ko meŋ ko Yaya Jammeh le moolu la naafuloo bee tiɲaa. Aniŋ moolu saabaluwolu, aniŋ mennu be bala. Baawo faabaa ka Tombong Jatta, saayiŋ commissionoo maŋ jamfa a la puru a ye futa a ma, tiɲaaroo meŋ ka a naa koyindi. Rambo Jatta, Bakankoolu la kaafiroo, waatoo maŋ jamfa baake puru a ye naa koyindiroo ke moolu la, a ye naafuloo meŋ tiɲaa Gambia bankoo kaŋ. Yankuba Koli fanaŋ be wo le ɲaama. So, ɲiŋ na kuwo, puru ka foori ke jee, n ŋa a miira wo kaaɲanta le, wolu la kuwo kaaɲanta le puru ka wo fo. Because, you know, wolu, saayiŋ saayiŋ commissionoo be kumandi la, i be taa koyindiroo ke la. Bari ka meŋ fo moolu ye, fitinoo la karoo la, ka doolaalu kafu ɲoo ma, Fooɲi kono, ka a fo i ye ko meŋ ko, Mandinkoolu be tribalism na la, wo mu kuma fuuriŋ baa le ti, Mandinka diŋo nelu ka loo, i ka a fo Joolaa le Fooɲi kono. Bari saayiŋ, Mandinkoolu be muŋ ne tribalism na Gambia bankoo kaŋ? Mandinkoolu be muŋ ne tribalism ke Gambia bankoo kaŋ? Muŋ ne tribalism faŋo be Gambia bankoo kaŋ? Because nte maŋ tribalism je Gambia. M maŋ a je, because n ŋa a je ko meŋ ko, siyo bee le ka futuu Gambia. Siyo bee le ka futuu Gambia. Woto saayiŋ, muŋ ne tribalism be Gambia? Niŋ i naata ntolu la UDP la, ntolu la leader bee, i ye sii doolu le futuu meŋ maŋ ke Mandinkoo ti. So, woto tribalism te tara noo la ntolu la Gambia. Aduŋ ntolu la leader ka yaamari wo la le. Ali kana sii maa, ali kana moo neŋ. I ka understand? I ka yaamari wo la le. Woto tribalism maŋ tara Gambia, Fabakary Tombong Jatta, Rambo, niŋ ali be tribalism ke la, ali tribalism ke, bari tribalism maŋ tara Gambia bankoo kaŋ. I ye a loŋ Rambo, ite loota Bakawolu ye Gambia bee neŋ. I ye Mandinkoo bee neŋ, i ye Bakawo bee neŋ. So wo le takoo bee tara Bakawonkoolu ye i dankali, i ye i bulu kolende. So ite nanata baraka la i la baluwo kono. Fabakary Tombong Jatta, Gambia bee ite dankali, ite nanata baraka la. Because niŋ Gambia alifaalu ye Kuraanoo meŋ karaŋ, niŋ i ye a konte a te baŋ na. Wolu ye ite dankali, i te ke noo la feŋ ti, i be meŋ ŋaaba kaŋ, i te ke noo la. I be meŋ ŋaaba kaŋ, ka ke mansa ti Gambia bankoo kaŋ, wo te ke noo la. So woto Fabakary Tombong Jatta, i fanta hani. I ye kuriyaa bula, Gambianoolu lafita ka ke kiliŋ ti. Alifaa le mu ti, i ɲanta dedaaroolu ke la, ite maŋ ɲaŋ na ke la tiɲaarilaa ti de. Fabakary Tombong Jatta, ite maŋ ɲaŋ na ka ke tiɲaarilaa ti, ite ɲanta ke la dedaarilaa le ti. Keebaa meŋ siyo be sanji 60 waliŋ kaŋ, wo ɲanta a dedaa la le, niŋ a maŋ a be tiɲaa kaŋ daamiŋ to a ye a dedaa jee, a ye walindiroo ke jee, a ye dedaa jee, bari wo maŋ ɲaŋ na ke la tiɲaarilaa ti. I ko jii maŋ tara Gambia bankoo kaŋ, kuraŋ maŋ tara Gambia bankoo kaŋ. Saayiŋ n ŋa a miira de ɲiŋ waatiŋ kono niŋ a kalamuta le, président wulita a taata Nawek. Meŋ fota jee n ŋa a moyi le, niŋ i naata Kerr Fatou fanaŋ na programoo jiibee, aniŋ Nawek ye programoo meŋ soto, meŋ fota wo to fanaŋ n ŋa a kalamuta le. Wo le mu ɲiŋ ti ko masiŋolu le maŋ beteyaa, wo masiŋolu be jee le biriŋ sanji 30 maafaŋ Jawara jamaanoo. Yaya Jammeh ye a ɲaa kaasi wo masiŋolu la, a ye moolu la naafuloo taa ke baatarayaa kono, a maŋ naafuloo dundi wo masiŋolu kono puru Gambia diŋolu ye nafaa soto kuraŋo to, puru Gambia diŋolu ye jii kuwo ye bo Gambia diŋolu la. Saayiŋ bii niŋ mansakundaa naata, moolu be dedaaroo la, wolu be wo try kaŋ puru wo masiŋolu ye beteyaa noo. Naafikoolu ka wuli ka a fo moolu ye ko niŋ mansakundaa maŋ beteyaa, i buka kuraŋ samba naŋ, jii maŋ tara bankoo kaŋ. Fabakary Tombong Jatta le ye wo moolu bee lead, aniŋ baariŋ musoo meŋ be siiriŋ Senegal. M bi naa le de, n na sister, m bi naa le, n te i tu la jee. I too de n te wo fo la moolu ye, bari m bi naa le, n te i tu la jee, because i la kuwo siyaata baake, kunuŋ ko n ye diyaamu ka wo moyi le. I ye diyaamoo ke Pandereŋ Bai la radio. I naata Facebook live, i ye kumoo fo jee meŋ diyaata i ye. Wo to saayiŋ ko n te i tu la jee, hani ka a fo m bee bota dulaa kiliŋ. Saayiŋ niŋ Fabakary Tombong Jatta ye wo bee kalamuta, Fabakary Tombong Jatta ye wo bee kalamuta ko kuraŋo, masiŋolu mennu be jee maŋ beteyaa. I ka understand, masiŋolu mennu be jee maŋ beteyaa, masiŋolu keebaayaata le. Nawek ka wo le manage, i ka dookuwo ke noo a la. Biriŋ Jawara jamaanoo fo ka naa fo bii, naafulu maŋ tara Gambia masiŋ kutoo be saŋ na meŋ na. Baawo Nawek ye a yitandi a la le ko, itolu ka profitoo meŋ soto, i buka a landi noo fo a ye masiŋ saŋo soto, masiŋ saŋo sii. Saayiŋ niŋ Fabakary Tombong Jatta ka taa Pandereŋ Bai la radio to, A ka a fo i ye ko jii buka soto Gambia, naafulu maŋ tara Gambia, kuraŋ buka soto Gambia. Fabakary Tombong Jatta be naafikiyaa la doroŋ, bari ate ye a loŋ miŋ ne daliiloo ye wo saabu. Because, you know, a niŋ a faa Yaya Jammeh, itolu le moolu la naafuloo baa tara tiɲaa, i ye a ke meŋ diyaata i ye, i ye a ke jeneeraŋo ti Gambia bankoo kaŋ. I ye musoolu bondi naŋ Casamance, Guinée Bissau, Guinée Conakry, Mali, Equatorial Guinée, fo minto South Africa, wolu to ka taa minto, ka musoolu bondi naŋ ka flight joo i ye ka naa Gambia bankoo kaŋ feeyaa la, Yaya Jammeh ka wo flight bee joo. Yaya Jammeh ka dollar le use, aniŋ poundolu, aniŋ euro la, a ka wo kodoo dammaa le use, ka Gambia bankoo la naafuloo taa ka a ke feeyaaraŋo ti Gambia bankoo kaŋ. Fabakary Tombong Jatta wo bee kalamuta, a ka finti naŋ media to ko Gambia diŋolu niyo keyandi. I ye a miira Fabakary Tombong Jatta be kayiroo soto noo la le baŋ? I ye a miira a be kayiroo soto noo la le baŋ? Network la masiŋolu ɲinnu, niŋ mansakundaa kutoo, wolu be masiŋ kuwo bondi la Gambia bankoo kaŋ ne. Gambia diŋolu be korontoriŋ ne, aduŋ wo ye a tinna mansakundaa ɲiŋ, i ye Gambia diŋolu la ɲantoo le horoma, aduŋ i ye Gambia diŋolu buuɲaa le, Gambia diŋolu kumbota kuu wo kuu la, i ka lafi le, i ye futa jee, i ye a loŋ miŋ ne be ke kaŋ jee. Wo daliiloo ye a tinna President Barrow ye moolu wulindi aniŋ i taata Nawek, ka taa masiŋolu jiibee jee, feŋ wo feŋ be taama kaŋ jee i ka a loŋ. Bari a lonta le a koyita Gambia diŋolu bee ma ko, masiŋolu mennu be jee maŋ beteyaa. Aduŋ Nawek be i la katoo ke kaŋ ne puru kuraŋo soto noo. Bari Fabakary Tombong Jatta, janniŋ ite be finti la i be diyaamu la, Yaya Jammeh biriŋ a be jee, ite ɲanta a fo la Yaya Jammeh ne ko, janniŋ i be ɲiŋ kodoo dundi la ɲiŋ festivaloo kunto, janniŋ i be ɲiŋ kodoo dundi la musu ɲimmaa tomboŋo kunto, kodoo ɲinta i ye a dundi masiŋolu kunto, kuraŋo soto noo, because kuraŋo ka taa la le. Niŋ a ye a tara nuŋ ko i ye wo fo Yaya Jammeh, Yaya Jammeh maŋ a ke, bii i fintita ne i ye diyaamu doo fo, n fele. Bari i se a loŋ ko, ali niŋ ali la mansakundaa, ali tolu le ye baatariyaa ke Gambia bankoo kaŋ, ali ye moolu la naafuloo bee tiɲaa, Yaya Jammeh taata sii Equatorial Guinée, aniŋ moolu la kodoo bootoo. Aniŋ kodi bootoolu, Yaya Jammeh kodi bootoolu le ke plane kono, aniŋ i taata Equatorial Guinée. Fabakary Tombong Jatta, feŋ maŋ i kumpa jee. I ye a loŋ Panderi Mbye ye i ɲininkaa la, a ko i ko fo niŋ Yaya Jammeh ka communicate le baŋ, i ko wo maŋ jara, i maŋ jara i ye wo to. Bari anyway, nuŋ ntolu fanaŋ maŋ interest ka wo loŋ. Baawo Yaya Jammeh be daamiŋ to, wo be a faa dulaa le. Niŋ a maŋ faa jee, a be taa sii la faa la Senegal le. Senegal le, niŋ i ye a kiitindi, i ye a soro a ye faa kasoo kono. Naafuloo te tara noo la Gambia. Bari niŋ mansakundaa be i la katoo la le bii, niŋ i naata n na secretary general, wolu be i la katoo la le, puru meŋ be a tinna Gambia bankoo ye a faŋ soto noo, meŋ tiɲaata nuŋ jee a si muru naŋ. Bii naafuloo meŋ a kaŋ ne. Kende, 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 kende. Bari wo naafuloo meŋ bee tiɲaata Gambia bankoo kaŋ, wo naafuloo te wo dedaa noo la. A ko Yaya Jammeh le ye lepitaanoolu loo Gambia. Janniŋ miŋ na wo to, i ko security maŋ tara beteyaariŋ. Bari saayiŋ, security maŋ tara beteyaariŋ. Miŋ ne mu security la problemoo ti? Miŋ ne problem be security to? I ye a loŋ security te beteyaa noo la, Fabakary Tombong Jatta. Because ite be looriŋ, moolu le be security kono, mennu ye a loŋ ko communication o korokiroo bee ite niŋ wolu teema la. Ite buka kayiroo fo wolu ye, ite Fabakary Tombong Jatta. Ite maŋ lafi wolu ye kayiroo sabatindi Gambia bankoo kaŋ, wo le ye a tinna security te beteyaa noo la Gambia. Haa, security te beteyaa noo la Gambia de. Because ite Fabakary Tombong Jatta, moolu le be na soojari kundaalu niŋ poliisi kundaalu to, ite niŋ wolu ka diyaamu telefonoo to le, ite ye a yitandi wolu la le, wolu kana kayiroo sabatindi Gambia. Aduŋ wolu maŋ paree ka kayiroo sabatindi Gambia, bari kayiroo be tara la Gambia le, because nene wolu suutee luŋ wo luŋ, wolu be i buu la dulaalu to, woto niŋ i la buŋ kono te kiliŋ. Ite le be loo la media to, i ye a fo security maŋ tara beteyaariŋ Gambia. Bari i ka moolu mennu sugu sugu na security kono, wolu te feŋ ke noo la, i se wo loŋ. Ntolu nene maŋ a moyi de ko poliisoo le moo buŋ kidoo la i ye a faa. Nene maŋ a moyi ko poliisoo le moo buŋ kidoo la i ye a siŋo kati siloo kaŋ. Nene maŋ a moyi ko poliisi motoo fele a be taa kaŋ, Barrow le be tambi kaŋ. A la kongo ye moo taki Busumbala la, walla a ye moo taki Fara to, walla a ye moo taki Yundum, walla a ye moo taki dulaa to. Ntolu nene maŋ wo moyi. Aduŋ kunuŋ security lelu ka wo ke nuŋ, Yaya Jammeh jamaanoo. Security motoolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu ka tara Yaya Jammeh nooma niŋ a bi taa. I ka a miira moo meŋ ka taa booma keloo la, ke ɲiŋ niŋ motoolu niŋ kidi baalu la. Wolu motoolu lelu ka moolu la dindiŋolu taki siloo kaŋ, ka karamuta dindiŋolu taki. Wolu nte security le ti, fo waatoo security be beteyaariŋ ne baŋ, Fabakary Tombong Jatta? I alifaayaata naafikiyaa kuma fo ti le. Alifaa bee ka ke naafikoo ti. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد له نصيرا. صدق الله العظيم. I ye a loŋ Qur'aanoo ye meŋ fo, a ko, إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. Qur'aanoo ka diyaamu kiilaa le ye jaŋ, bari Fabakary Tombong Jatta, i ɲanta doo tomboŋ na jee le. Because a ye a fo kiilaa ye, a ko a ye ko i be moo doolu je de, i be walinkaŋ ne, i be a fo la ko n sonta i ma le. I maŋ soŋ a ma de. Naafikoolu lelu mu ti. Haa, naafikoolu lelu mu ti. Naafikoolu lelu mu ti. Woto naafikiyaa ne, a maŋ ke misilimoo la taaraŋo ti. Misilimoo maŋ ɲaŋ na ke la munaafikoo ti. Misilimoo ɲanta ke la miŋ ne ti ka kayiroo sabatindi ka tooɲaa fo daa la, hani niŋ a ye a tara nuŋ ko a be koleyaariŋ. Abubakar Siddiq ko, Umar bun Khattab, a ko, "Qul haqqa walaw kana murran." Tooɲaa fo hani a tara i be faa la, wo ye a tinna a haaɲita tooɲaa fo la baake. A haaɲita ka tooɲaa fo baake, Umar bun Khattab. So, meŋ be jee, Fabakary, i be soŋ na Ala la keeroo la, Mansa Tallaa ye meŋ ke, Mansa Tallaa ye meŋ ke, i be soŋ na wo la, i ye Ala tentu. Because bii niŋ i ye a je ite be finti la, i be diyaamu la, Mansa Tallaa, a neemata ali ma le, because ɲiŋ democracy meŋ be keeriŋ, alitolu le niyo meŋ soto jee, ntolu faŋo maŋ a soto jee. Woto ite ɲanta Ala tentu la baake le. Ntolu la security be beteyaariŋ ne, aduŋ tana wo tana te jee, m buka a moyi ko moo le faata, m buka a moyi ko NIA le moo le arrest. I ye a samba, i ye a soro, walla i ye a buutee, i ye a faa, walla i ye ɲiŋ ne ke a la, hani moo maŋ moyi foloo, bii Barrow mansakundaa naata. Woto Fabakary faniyaa fo alifaa buka a ke. Ok, lepitaanoolu fanaŋ be jee le, Yaya Jammeh komeŋ ko, Yaya Jammeh le ye siloolu dedaa, Yaya Jammeh le ye lepitaanoolu loo, Yaya Jammeh le ye sukuuloolu loo Gambia bankoo kaŋ, hani Yaya Jammeh le ye university loo. Bari Fabakary ɲinata meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ feŋolu mennu ye a loŋ ko radio stationolu, Yaya Jammeh le ye wolu loo, ate ye wo le fo, bari Jawara le ye wolu safeeni, wolu sayinta le already janniŋ Jawara ka naa. Bari a be a fo kaŋ ko, ɲiŋ 50 million dollar meŋ ye a loŋ ko i ka naa conference center ɲiŋ loo, a ko wo mu Yaya Jammeh la sayinoo le ti. So, bari wolu ka wo kumandi komeŋ ko itolu le ka naa wo loo. Fo Jawara ye kuu jelu le sign meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye a start, Yaya Jammeh ye a dookuu, ali ka a kumandi ko Yaya Jammeh la, fo Yaya Jammeh. I'm very sorry. Moo le be n call kaŋ a ka kuntu wo. Fo Yaya Jammeh nana loota radio to le baŋ, ka a yitandi moolu la ko nuŋ ko Jawara le ye ɲiŋ feŋ ke. Jawara le ye ɲiŋ sign. Yaya Jammeh nene maŋ wo ke. But Yaya Jammeh ye feŋo doolu dookuu, niŋ siloo, aniŋ GRTS radio, aniŋ televisiono, aniŋ ɲiŋ universitylu, wolu bee mu Jawara la sayinoo le ti, Jawara le ye wolu sign. Bari ali naafikoolu, ali buka wo fo de. Saayiŋ Barrow be ɲiŋ dookuwo meŋ ke kaŋ, ali ko Yaya Jammeh le ye wolu sign. Naafikoo nene buka kaɲee, Fabakary. Naŋ hakiloo tu, na soŋ Ala la nooma. Mansa Tallaa ye meŋ ke, niŋ i maŋ soŋ a ma, i ka bataa le de. Aduŋ fo a waati te, i la siyo be sanji 60 ma faŋ na waliŋ kaŋ. Karamuunu mennu loota, Yaya Jammeh maŋ feŋ ke ntolu la bankoo kaŋ, Yaya Jammeh ye a bee ke tiɲaaroolu ti. Dennu naafuloo meŋ bee tiɲaata, naafuloo meŋ ka fo ɲiŋ commissionoo to, Gambia dulaa te tara la jee, kuraŋo te tara la daamiŋ. Gambia dulaa te tara la jee, daamiŋ be sila kuwo kumboo la. Bari niŋ i taata taa wuli maafaŋ, wolu m be a je kaŋ, m be i la videolu je kaŋ. I faŋolu le ka wuli ka taa ka dookuwo ke, ka i la siloo taa ka a maintenir ɲiŋ samaa kono. Yaya Jammeh meŋ ka wuli. I ye a miira Fabakary Tombong Jatta, niŋ ite loota wulinkoolu la bantabaa to, i ye i daa yele, i ye ɲiŋ kumoo fo, i ye a miira i firoo te bo la jee baŋ? Saayiŋ niŋ i naata ntolu la Kiya West, Fabakary Tombong Jatta, nte a loŋ ko ite te duŋ na Kiya West ka ɲiŋ kumakaŋo fo jee. Because ntolu la sila te ntolu yaa, Yaya Jammeh maŋ feŋ ke ntolu yaa. Yaya Jammeh siloo samba naŋ a samba Kallaji, a samba naŋ a samba Jarra Soma. A ye kuraŋo samba naŋ a samba, a dandi Kallaji, a ye Fooɲi bee so kuraŋo la. A ye Kiyankoolu fili jee, a taata a dii Jarankoolu la. Woto i ye a moyi Fabakary Tombong Jatta, ite miŋ ye a loo Kiyaŋ na baŋ, i ye a fo moolu ye komeŋ ko, you know, Yaya Jammeh le ye kuraŋo ke bankoo kaŋ, Yaya Jammeh le ye fenkoo ke jee, i firoo maŋ bo jee. I ye a moyi dennu ite firoo te bo la Kiyaŋ kono. Bari n ŋa a loŋ ko i te a fo la woto. Woto Yaya Jammeh nak, a maŋ feŋ ke ntolu ye. Aduŋ ntolu te Yaya Jammeh tentu la. Yaya Jammeh maŋ buukee ke n ye. Yaya Jammeh, Ala ye Yaya Jammeh joo a ŋaniyolu la. I ye a loŋ Yaya Jammeh biriŋ a ye Loya Darboe muta doroŋ a la mansayaa tiɲaata. A la duniyaa haajoo bee tiɲaata wo le to. A keta ko Firawuna niŋ Muusa. Bari i ɲaa je le Yaya Jammeh la mansayaa, a la Gambia diiyaa jamaa le ye wo tiɲaa. A la pasipooroolu jamaa le ye wo tiɲaa. Ala le mu mansoo ti. Haa, Yaya Jammeh ye ɲiŋ Ba Hussein Darboe le a samba, a samba mayili tu. Bala firiŋo niŋ yenda kaŋ. Fabakary Tombong Jatta, Solo Sandeng faata le, i daa ko bitiri, i nene maŋ kuma fo jee. Kuwo meŋ bee tambita de, i nene maŋ kuma fo jee. Ali ɲoŋ jamfaŋ tuŋo a te keriŋ. Baba Jobe le ye APRC loo, bari moo nene buka Baba Jobe too moyi ali la kumoo kono. Moo nene buka Baba Jobe too moyi ali la kumoo kono, ali la diyaamoo kono. Yaya Jammeh doroŋ, Yaya Jammeh doroŋ. Yaya Jammeh ye miŋ ke, Baba Jobe le ye Yaya Jammeh bambu, a ko m be Gambia bankoo taama la, a duŋ be ke la mansa ti. Yaya Jammeh keta mansa ti. Ali naafikindiŋ, muŋ ne ali buka Baba Jobe too fo, ali ka dula Yaya Jammeh too fo la? Ali na kayiroo sabatindi Gambia. Ali na siifataŋ-fansoo, ali ka a kali moolu sukusuku siifataŋ-fansoo la. Ka a fo Joolaa le ko Mandinkoolu maŋ lafi a la, wo mu kuma fuuriŋo ne ti. Mandinkoolu niŋ Joolaalu le mu baa kiliŋ faa kiliŋ. Niŋ i naata nte la ɲiŋ Facebook friendoolu jiibee, Joolaa jelu le be jee, nte niŋ Joolaa jelu le be siiriŋ nuŋ talindiŋ? Joolaa friend jelu le be nte bulu, every day nte niŋ mennu ka diyaamu? Nte kotoomaa musoo be futuuriŋ Jana le, Block le. Baa kiliŋ faa kiliŋ. N na sister doo futuuta Sibanor le, dii luulaa ye wo le soto jee. So Fabakary Tombong Jatta, ali ka ali faniyaa fo, siifataŋ-fansi maŋ tara Gambia, sako ka a fo ko Mandinkoolu, wolu le be siifataŋ-fansoo samba la naŋ Gambia. Gambia mu baa kiliŋ faa kiliŋo ne le ti. Aduŋ ɲoo kanoo wo le be n dammaalu teema. Aduŋ n ɲanta la ka ɲoo kanu. Bari alitolu moo kiliŋ kiliŋ mennu ka taa mitiŋo ke buŋolu kono, ali ka a fo moolu ye haa, n lafita rally le ke la jana, n lafita rally le ke la jana, Mandinkoolu maŋ lafi a la, UDP nanata mansayaa la jaŋ, ali la wo mu faniyaa le ti, UDP be mansayaa la le. Ali ɲaa le be tee la, bari ali be wo je la le. Because UDP la leader, a ye a faŋ jii le, a londoo be a bulu, a lafita Gambia bankoo la. Gambia diŋolu ye a kanu baake. Because a ye Gambia diŋolu kanu le. A ye Gambia diŋolu la ɲantoo dii la le. A ye Gambia diŋolu horoma le hani a dindiŋo. Ba Ousainou Darboe. Woto ali na kayiroo sabatindi, n na moolu yaamari kayiroo la, n na haasidiyaa bondi n dammaalu teema, n kana tinna moolu ye ɲoo koŋ. A ka tiɲaaroo le saabu. A ka tiɲaaroo le saabu. University, niŋ i ye a je ko a be university ke la free ti Gambia. Saayiŋ university ɲiŋ kono, niŋ a ye a tara nuŋ ko sii fatanfansoo le, Mandinka jelu le be karaŋ kaŋ wo university to? Yaya Jammeh loota Fooɲi la, a fo i ye, a ko ka bo buloo ka taa kalla a ye. A ko moo wo moo lafita karaŋ na, a be i karandi la le. A maŋ wo fo Kiyaŋ, a maŋ a fo Jaara, a maŋ a fo Badibu, a maŋ a fo Ɲoomi, a maŋ a fo Ɲaamina, a maŋ a fo Basi, a maŋ a fo Bansaŋ. Yaya Jammeh wo fo Fooɲi le. A ko Fooɲi diŋ wo diŋ lafita karaŋ na, a be i karandi la le. Biriŋ buloo fo Kallaaji. Saayiŋ niŋ sii fatanfansoo le, fo Fooɲinkoolu dammaa ka naa moo joo baŋ? I ye a loŋ naafikiyaa kumoo maŋ beteyaa de. I ko Yaya Jammeh maŋ Mandinkoolu neŋ. Ite Fabakary Tombong Jatta, niŋ ne mu kuma fulaɲoo ti, ali moo saba. Mandinka saba wo le nana i niŋ kumakaŋo fo. Aduŋ a kuwo ka n dimi baake. Mandinka diŋo ka wuli ka a fo Yaya Jammeh maŋ Mandinkoolu neŋ. Kuta Jadama, Kuta Jadama ye a fo le a maŋ a watu. Kuta Jadama. Niŋ Rambo Jatta ye a fo Bakau le a maŋ a watu, moolu ye kumoo bee fo a ye, wo koolaa faŋo i la family dammaalu le dunta ɲoo la, i dammaalu le ye ɲoo baa naŋ Bakau kono. A la sister diŋolu, naata diŋolu, i dammaalu ka loo ɲoo la, i ka ɲoo baa naŋ, a maŋ Rambo watu de. Fabakary Tombong Jatta, ite le moo sabaɲoo ti, i ko Yaya Jammeh maŋ Mandinkoolu neŋ. I ko Mandinka dinkuruŋ Yaya Jammeh be wolu le la. Fabakary Tombong Jatta, woto saayiŋ jamaa le mu Mandinka dinkuruŋ ti? Haa, jamaa le mu Mandinka dinkuruŋ ti Yaya Jammeh ka mennu neŋ? Jamaa le mu Mandinka dinkuruŋ ti, Yaya Jammeh ka mennu neŋ? Ite ɲanta wo fo la le de. Ite ɲanta wo fo la le de. I la ɲiŋ kumoo, m baadiŋ, i la ɲiŋ kumoo, n maŋ a soosoo ko i buka taxi joo. But anyway, meŋ ye a tinna n maŋ a soosoo, because moo loota commission o la ko Yaya Jammeh ko ate kana taxi joo. So woto dulaa doolu niŋ a si ke nuŋ daa doolu buka taxi joo, ntolu la taxiyolu, you know, Yaya Jammeh ka wolu le taa ka taa lepitaani baa kataŋo loo Fooɲi kono, ka taa siloolu, silandiŋolu dadaa Fooɲi kono, ka kuraŋo samba i la koridaalu kono. Wala n baadiŋ musu doo la diyaamoo ma, because m banta a te wuluu noo la. Moo horomantaŋo te wuluu noo la. A be diyaamu kaŋ Fooɲi. A ko ate baloo be labaraliŋ ne ka a miira ɲeekuloo. A ko Gambia kodi buka soto jee. Musoo le mu wo ti de. Haa. A ko lepitaanoo to, niŋ i be moolu wupeeri la jee, kuraŋo ye taa, jiboo ye faa. A ko saayiŋ itolu la jee faŋo, i buka wupeeri ke jee, niŋ meŋ saasaata, i ka i samba Banjul. Moo hamenteŋo, moo fuuriŋo, i ka a je wo moo siifaa la. Moo meŋ ye a loŋ ko a nene te Ala batu la, a ka moo le batu. Ala batoo de, ka Ala batu wo le fisaata i ye hadamadiŋo batu. Musoo ɲiŋ, n na wo le fo a ye, n ko a ye ko nte baamaa de bii, niŋ i ɲaa wo je, wo be waraliŋ ne ka a miira ko hani. Nte ye Ala tentu baake, because sanji 22 meŋ tambita, nte baamaa niŋ n ɲaa ye a je fo n ka lafi la kumboo la. A be labaraliŋ ne ko minaŋ feŋ te fo Yaya Jammeh la kuwo niŋ kuyaa. Maanoo buka finti kaniŋ la. Haa. Maanoo buka finti kaniŋ la. Maani bootoo nene buka dalasi 1000 sii kaniŋ la. Bari ntolu ka maani bootoolu saŋ jelu le la Gambia kono? Saayiŋ niŋ sii fatanfansoo te jee, fo Gambia diŋo bee buka naa moo joo baŋ? N ye a miira nawo taxiyoolu, Yaya Jammeh ka maanoo order wolu le la, ka a samba Kanilai, ka a dundi jee, ka a fo Kanilai maanoo buka finti. Saayiŋ jamaa le be sii fatanfansoo la? Baawo lepitaanoo to, niŋ i ye musoo ɲiŋ na kuwo jiibee, because n ŋa a je ko meŋ ko ate moolu le ka kumoo duŋ a daa. So wo ye a tinna n maŋ a la kumoo jaabi. Moo meŋ ye a loŋ ko i maŋ i fo kumoo faŋo loŋ. I faŋo ko lepitaanoo to, niŋ i be wupeeroo la jee, i ka faa, i ka naa a fo ko i buka wupeeri faŋo ke jee, saayiŋ i ka moolu wupeeri Banjul. Kuraŋ buka soto. Fooɲi kuraŋo buka taa jee. N nene be siiriŋ Fooɲi sibanoori tili saba. Kuraŋo nene maŋ taa jee. N nana sister ɲininkaa, n ko a ye muŋ ne mu. A ko n ye ko ntolu la jaŋ kuraŋ buka taa. A ko n ye niŋ a taata miniti 1, a ko n ye a buka wo sii a ka muru. Billahi wallahi tallahi, n be n kali la Mansa Talla la meŋ ye n daa. N be n kali la Mansa Talla la meŋ ye n daa. Haa. N te n kali la faniyaa la. A ko n ye ko kuraŋo buka taa jaŋ. A ko n ye niŋ kuraŋo taata, a buka tambi miniti 1 na, a ka muru naŋ. A buka miniti 1 taa, a ka muru naŋ. Saayiŋ bari Kombo kuraŋo ka taa woto le. Niŋ i taata Kiyaŋ kuraŋ muumee ka taa woto. Saayiŋ ali ko moolu kaaɲanta le, ntolu le be sii fatanfansoo la saayiŋ. Aduŋ Joolaa le ye wo ke Gambia bankoo kaŋ. Yaya Jammeh mu Joolaa le ti. Joolaa le ye wo ke Gambia bankoo kaŋ? Saayiŋ ali ko haa Mandinkoolu le be sii fatamfansoo la. Ali ko UDP le be sii fatamfansoo la. Bari Ala ne ka, a ka moo wo moo joo ŋaniyoo la ne, a ka moo wo moo joo fookumoo fanaŋ na le. Bari kayiroo ka a fo daa la, wo le fisiyaata ka masiiboo fo daa la ne. Baawo Ramboo te baraka noo la, Ramboo Jaata te ke noo la feŋ ti. Baawo Sidiŋ Njaay de ɲaa te je le bii aniŋ Halifa Sallah, itolu be groupe kiliŋ ne saayiŋ, i ye Halifa Sallah ke kiyaamaanoo ti. I ye a loŋ Halifa Sallah, bii moolu be Halifa Sallah loŋ na le. Because kunuŋ n ye a fo ali ye nuŋ ko Halifa Sallah, niŋ i ye a je a bota coalition, a lafita ke la ɲaatonkoo le ti. Halifa Sallah ko ate te mara la moo la, moo te mara la ate, ate te mara la moo la, moo bulu. Bari moolu be mara la ate bulu. I maŋ a je bii i ye a ke kiyaamaanoo ti, ko a lafita wo le la. Haa, a niŋ i kafuta ɲoo ma, i donta, i ye kafoo loo, i ye ate ke ɲaatonkoo ti jee, aniŋ Sidiŋ Njaay wolu, bii aniŋ Sidiŋ Njaay wolu le be kafu jee. Ali be Halifa Sallah loŋ na saayiŋ saayiŋ. Kunuŋ ali tolu le ka na video bondi, ali ka a janjandi, ali ka a fo ko a ka Halifa Sallah le neŋ. Ali le na nataaloo bondi, ali ka ali baa samba la foroyaa, n ye a fo ali ye forumoo kono. N ko ali ye ali la foroyaa la newspaper to, n na nataaloo je jee. N be ali, n niŋ ali be kiiti la fo janniŋ alikiyaama loo loŋ. Because nte maŋ Halifa neŋ. N ko a maŋ lafi Gambia la, a maŋ Gambia kanu. N na wo le fo. Wo maŋ ke nendiri ti. Wo jarata ka n na nataaloo bondi. Because nte la WhatsApp to, m be ka n na nataaloo ke jee. N na brother le na nataaloo ka tara jee, walla n na dindiŋo. So, niŋ i ye wandi nataaloo bondi nte la profile to, i ye wo samba ali la fenkoo kono, ali ka wo samba le, ko nte le ka Halifa neŋ. Nte ye wo je ali la newspaper to, dooyinkoolu, nte niŋ alitolu be kiiti la fo janniŋ alikiyaama. Because nte buka Halifa neŋ, nte buka Alpha neŋ. Nte maŋ kulu wo ɲaama. Halifa Sallah, bii a niŋ Sidiŋ Njaay wolu le be kafu kiliŋ. I ye kafoo loo, i ye ate le ke woto president ti, i ye ate le ke ɲaatonkoo ti, because, you know, moo te ke noo la president ti janniŋ a maŋ ke ate ti. Baawo ate buka dookuwo ke moo koto, moolu le be dookuwo ke la ate koto. Halifa Sallah meeta ɲaa wo ɲaa, ali be a niŋ Fabakary Tombong Jatta le je la, kayitoo be i bulu, i ye kayitoo meŋ sign, ali be a nataaloo je la. Bii, ali ye a niŋ Sidiŋ Njaay la nataaloo je kayitoo be i bulu. Saama ali be a niŋ Fabakary Tombong Jatta le je la. Sinindiŋ ali be a niŋ Yankuba Koli le je la. Nte le ye a fo ali ye jaŋ, a daata baayi la. I la ɲiŋ kafoo, a ka a kotoo fo moolu ye, bii nte wo luŋ ti, a kotoo miŋ a le ka a fo moolu ye. N be a fo la ali ye ne, mennu maŋ Halifa Sallah loŋ, moo bee be a loŋ na niŋ a diyaata Mansa Tallaa. Because a be maaɲaa meŋ na Gambia kono, kayiroo te sabati noo la. Niŋ a ye a tara nuŋ ko Alpha kendoo le mu a ti, Fabakary Tombong Jatta be ɲiŋ naafikiyaa meŋ na, a be moolu kumandi kaŋ fitinoo kaŋ ɲaamiŋ, Rambo Jatta be ɲiŋ faniyaa fo meŋ na fooɲinkoolu ye, then nuŋ Halifa Sallah ɲanta wuli la le, a niŋ wo le sii, a ye kacaa, niŋ a tara niŋ i be kuu kiliŋ ne, a ye a fo i ye ali be meŋ ke kaŋ teŋ, a te kayiroo sabatindi la Gambia. Bari a te wo ke la de. A te wo ke la de. Haa, a te wo ke la de. Feŋ wo feŋ be niŋ mansakundaa be porobeemoo dundi la jee, Halifa be wo dammaa le kono. Feŋ wo feŋ be niŋ mansakundaa tookuyaa la, Halifa Sallah be wo dammaa le ke la kaŋ. A be wo dammaa le nooma. Never impossible, a te possible noo la. Gambia, Ala ye kayiroo le ke ntolu ye. Ntolu nanata kumboo la de, because n meeta kumboo la le. N na sister la kuwo nte jamfa baa la jee ka diyaamu a la. Bari n be kumandiŋ fo la jee le. Because n na sister, n be a tentu la, n be a jayi la. Kata la a la maatiyaa, a nana ye kata kuwo ke Gambia ye ne. Woto hadamadiŋo kana daatoŋ jawuyaa, a ye meŋ ke, wo fo. Woto n na sister, n be i tentu la, n be i jayi la, i ye a je n be keloo kono, i ye a kata baake. N na ɲoo moyi, aduŋ miŋ mu porobeemoo ti, n naata communication o korekiriŋo be n teema, n dammaalu ka hadamayaa ka advice o dii ɲoo la. Wo ye a tinna, you know, we like you. Aduŋ, you know, n be i tentu la kuu kendoolu mennu ye tambindi nuŋ. Bari niŋ i ye a je n na disaŋo soto la karoo la, n na sister, nte la miiroo to, i lafita feŋ ne la i maŋ a soto, wo kamfaa le be i la. Bari i ye a loŋ Ala, ate ka kuu le ke meŋ diyaata a ye. I ye a loŋ niŋ i ye hadiisoo juubee, kiilaa la hadiisoo ka a bee fo le. A ko, ومن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. A ka wo fo Madinankoolu le ye, biriŋ i be hijira ka naa Maka. Wo donc, niŋ i ye a je n be keloo, niŋ n be i ye a ke palaasoo le kamma, i be palaasoo soto la jee le. Bari niŋ i maŋ palaasoo soto jee, wo kana i kamfandi, i ye mansakundaa meŋ faasaa, fo Ala ye i sindi, i ko kana i ka wolu le kele, i kana a fo moolu ye ko hani nte buka ɲiŋ mansakundaa fenke, fo taama moolu mu dofoolu le. I ye a loŋ tubaabu karandiŋolu, niŋ i diyaamuta ali ye nuŋ, ali si a fo ko meŋ kono. Bari tubaabu karandiŋo mu porobeemoo le ti Gambia bankoo kaŋ. Duniyaa faŋo la porobeemoo bee mu tubaabu karandiŋolu le. Tubaabu karandiŋo ye a miira nuŋ ko ate le intelligent duniyaa bee de. Tubaabu karandiŋo ye a miira nuŋ ko ate le fahamuta duniyaa bee de. Tubaabu karandiŋo ye a miira ko ate le duniyaa loŋ hadamadiŋo bee de. Wo le ye a tinna tubaabu karandiŋo la kuwo ka n balafaa. Because londoo mu londoo doroŋ ne ti. Bari niŋ i naata londoo faŋo jiibee, wo maŋ ke tubaabu karaŋo ti de. I ye a loŋ ko kiilaa ye ne اقرأ. Bari i maŋ a fo a ye ko read in English. I ko a ye ne اقرأ باسم ربك الذي خلق. Wo le tinna niŋ nte ye safeeroo ke Facebook to, niŋ n na mistake soto jee, niŋ meŋ naata diyaamuta n ka jele le. Because nte nene maŋ sii English class o kono, n be wo fo la ali ye jaŋ, nte mu Arabic student o le ti. So nte ka Ala tentu n ka meŋ safee noo English to, n ka Ala tentu baake n ka meŋ safee noo jee. Haa. N ka Ala tentu baake n ka meŋ safee English to. Bari n be a fo la ali ye ko dooyiŋ koolu mennu ka n attack, ka a yitandi komeŋ ko nte, n buka English safee noo a ɲaama. Nte nene maŋ duŋ English class. Nte mu Arabic student o le ti. Tallinding Arabic School. Niŋ i taata i ye ustaas wo ustaas ɲininkaa jee, Saliou Kemo Barrow, i be a fo la i ye ne. I be a fo la i ye ne ko dindiŋ ne mu, a be sutiyaariŋ bari a intelligent baake. Ustaasoo bee le be a fo la i ye. Biriŋ Jibril Kujabi fo ka jina, mennu be baluuriŋ bii, ali taa ali ye i ɲininkaa. Hani Kebu Caam, ali taa ali ye a ɲininkaa. A ye Saliou Barrow loŋ ne. Woto i noo nte, n be meŋ fo la ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ moolu la kuwo to n te i tuu noo la jee. Aduŋ tooɲaa mu meŋ ti fo n si a seyiŋ kaŋ, n si a fo ɲoo ye doroŋ. Fabakary Tombong Jatta maŋ lafi Gambia la. Halifa Sallah, wolu le ka a taaɲoo ti bii, a niŋ wolu le ka taa. N baariŋ musoo fanaŋ bulata wolu le sii noo ɲoo ma. Bari bii ali be n baariŋ musoo loŋ na le. I ye a loŋ moolu ka malu meŋ fo la nte buka a fo. Wo le naa n ka a ko n baariŋ musoo, n ka malu kee too fo media to. Bari meŋ mu tooɲaa ti n buka a maabo. Kunuŋ ko n mistake ta n naa too fo WhatsApp olu kono. Bari noo bii n te a too fo la de. Bari n baadiŋolu, ali bee ye a loŋ ne. N baariŋ musoo ye ɲiŋ keloo ke muŋ ne kamma? I ye a loŋ muŋ ne naa, janniŋ n be duŋ na jee n batu n naa a fo ali ye. I ye a je niŋ Yaya Jammeh keloo, moolu le ye keloo ke n baariŋ musoo ti de. Niŋ i ye a je moolu le ye keloo ke a ti, i ye naafuloo bondi a ti, i ye Yaya Jammeh kajafa a ti. Haa, moolu le ye wo ke a ti. Because ate la chance le tiɲaata, wo le ye a tinna Yaya Jammeh kajafoo to. Bari moolu be jee le mennu ye a loŋ ko wolu nene maŋ dookuu faŋo ke Yaya Jammeh. Yaya Jammeh nene maŋ taransu dii i la, i niŋ Yaya Jammeh nene maŋ sii, i ye Yaya Jammeh kajafi fo a la mansayaa tiɲaata. Woto ntolu be a fo la, niŋ i ye a je ate dunta keloo ɲiŋ kono, kuu le ye a dundi jee, because a la chance le tiɲaata, a la palaasoo le tiɲaata, wo le ye ate dundi naŋ ka Yaya Jammeh kele. Wo le ye ate dundi naŋ ka Yaya Jammeh kele. So n baariŋ musoo lafita palaasoo meŋ na, Ala maŋ naa wo dii a la. I ye a loŋ Ala maŋ ke siinoo mansa ti de. Niŋ i siyo meŋ Mansa Tallaa ye i ke meŋ ti, niŋ i ko i te ke la wo ti, Mansa Tallaa i ko i lafita ke la meŋ ti, a buka i ke wo ti, i bota meŋ to, i buka naa muru koteke i ye ke wo ti. So, wo le keta n na sister la. Niŋ i ye a fo i ko ko tribalist le mu ti. I maŋ a je n be meŋ fo kaŋ. I be a fo la ko siifata n faŋ salaa le maa de, because Fatou ko wo le fo. Ntolu ye Fatou, ntolu ye ɲiŋ defense jaŋ ne. N na faasaa jaŋ ne, faasaaroo danta daameŋ to, moo buka a maa Facebook to waatoo. Hani Fandere la radio to, moo buka a maa jee, moo buka nte la sister maaɲaa la. Niŋ election waatoo meŋ tambita, niŋ campaign waatoo, niŋ n na moolu attack a la kuwo la nuŋ. Moolu mennu be a faasaa kaŋ. Njai Mane ye safeeroo doo bondi ko, n na sister niŋ Yaya Jammeh be kacaa kaŋ, nte le moo ti meŋ ye a loŋ ko n ka a stop kana a kii group koto kono. N ka a ko tooɲaa nte, moolu le be a fenke kaŋ. So nte ye a faasaa baake le, bari tooɲaa niŋ a naata n be a fo la le. A maŋ lafi ɲiŋ mansakundaa kutoo la, a hameta meŋ na a maŋ wo le soto jee. Baawo kunuŋ ko n naa moyi a la diyaamoo kono, a ko niŋ n maŋ i ye a neŋ, a be n neŋ na le faa. Bari n ko, i ye a loŋ a be a faŋ na kuŋo feyandi kaŋ. Buuɲaa puru a ye wo soto, a ɲanta sii la le a ye sabari. Then a be buuɲaa soto la, a be horomoo soto la, Gambia diŋo bee be a horoma la, i be a buuɲaa la. Bari a lafita a faŋ dooyaa la bii. Billahi. Kunuŋ ko n naa a je diyaamu kaŋ, n malta, n niyo kuyaata. N niyo kuyaata baake le maani biriŋ n naa a je diyaamu kaŋ. Because niŋ a be diyaamu kaŋ ɲaamiŋ, n naa a je komeŋ ko saayiŋ, Mansa Tallaa ye horomoo niŋ buuɲaa meŋ dii ɲiŋ musundiŋo la, a ye wo le taa a bulu wo to. Ala naata wo le taa a bulu. Because Ala niŋ a ye i buuɲaa, a ye i horomandi, moolu ye i horoma, niŋ i maŋ a muta doroŋ Mansa Tallaa ka a taa i bulu le. A ka a taa i bulu le, a dii doo la, ite buka naa wo buuɲaa soto koteke. So wo le keta n na sister la. Haa, wo le keta n na sister la. Ɲiŋ mansakundaa, ɲiŋ kuraŋ problème meŋ be keeriŋ teŋ, moolu ye a fo le, ye a fo, ye a fo, ye a fo. Bari meŋ keta ka self taa, ka self taa ka a kii ka a fo ko kandoo be n na, jiisumaa buka soto, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Wo mu jamaa le ti? Wo mu n na sister le ti, ate le ka a ke. Ate le ka a ke. Ate le be ɲiŋ mansakundaa kajafi kaŋ biriŋ luŋ meŋ na ɲiŋ mansakundaa siita, ate ye a miira i ɲanta palaasoo meŋ dii la ate la, i maŋ wo dii ate la, a starta ka ɲiŋ mansakundaa kele. I maŋ a je a ye wo musu mesendiŋo meŋ tu Amerika, wo fanaŋ wulita a ka a ka Lawyer Darboe le neŋ, a ka a ka Lawyer Darboe, a ka wo le kajafi, wo musu meseŋ dindiŋo, moo maŋ a kalaŋ faŋo la, moo maŋ a loŋ a bota mintoo le. Because niŋ n naa moyi diyaamu la doo le, i ko n ɲe a siyo sanji 40 bari a nene maŋ futuu, wo maŋ a loŋ fo tooɲaa lem baŋ. I ko n ɲe a nene maŋ kewo soto. I ye a loŋ wo le naa n ka a je ko Lawyer Darboe, moo wo moo ko be Lawyer Darboe neŋ na, i ko be ɲaati niŋ mansakundaa la kee dooyaa, i be dooyaa la le de. I nene te buuɲaa soto la koteke. N na sister lafita le niŋ mansakundaa kudoo ye security diyaa ate la, meŋ be ate kanda la, ate taata daa wo daa, moolu ka a coodi komeŋ ko ɲiŋ ne mu kaari ti, i maŋ paramilitaireolu je be a kanta kaŋ. Niŋ mansakundaa meŋ buka kufaŋ, mennu maŋ ke kufaŋ moo mansakundaa ti wo, mennu buka kufaŋ. Keebaalu lelu be ɲiŋ mansakundaa kono, mennu ye a loŋ ko Ala ye hikima le dii i la, Ala ye londoo le dii i la. Wolu be security dii la moolu la, meŋ ye a loŋ ko i ye a loŋ ne. N ko, fo n na sister fisiyaata Bamba Mass ti baŋ? Bamba Siriŋ Mass, Kadimu Rasul. Fo n na sister fisiyaata wo ti baŋ? Fo n na sister ye keloo ke ka tambi Bamba Siriŋ Mass la baŋ? Biriŋ ate be dookuwo la Yaya Jammeh, nte la Bamba Siriŋ Mass be keloo, Yaya Jammeh ke la kaŋ. Bamba Mass, fo i ye security le dii Bamba Mass la baŋ, biriŋ a taata Gambia? Bamba Mass ye APRC kajafi le. Gambia tundi wo tundi, koo daa be jee le, Bamba Mass dunta daamiŋ to, a ye Alpha Commanda toola jee, Yaya Jammeh la kuwo kamma. Bari Bamba Mass taata Gambia le, n niŋ a benta meeting to le, n niŋ a ye meeting ke wo kaŋ ne, n bee kafuta ɲoo ma dulaa kiliŋ to le, n taata Busumbala to, Busumbala wolu to, Yundum wolu to, Brikama wolu to, dulaa koteŋ to ka meeting ke jee, moo 300 lelu ka beŋ jee, moo naata maŋ Bamba Mass attaque ka a fo a ye ko n be i bula kidoo la, i ye ɲiŋ ne fo n faamaa ye, i ye ɲiŋ ne fo n baamaa ye. Saayiŋ n na sister ye muŋ ne ke meŋ ka ate sila Gambia bankoo kaŋ? I ye a loŋ duniyaa, niŋ i lafita a la, duniyaa ka wo tu jaŋ ne de. N bee be labaŋ na ɲiŋ bankoo le kono. Ala be n bee baadii la ɲiŋ bankoo le kono. Wo le ye a tinna i be feŋ wo feŋ ke kaŋ jee, i ɲanta i hakiloo tu la. Ɲiŋ bankoo, n bee be muru la ɲiŋ bankoo le kaŋ. Hadamadiŋo be kuu wo kuu la, i ɲanta i hakiloo tu la baake le. Fabu Sanneh, fo n na sister le ye keloo ke ka tambi Fabu Sanneh la baŋ? Fabu Sanneh, Kiyanko la Fabu. N na sister le ye keloo ke baŋ ka tambi Fabu Sanneh la baŋ? Baawo Fabu Sanneh loota forumoo kaŋ le, a ye nte la sister baa kiliŋ faa kiliŋ, a ye a kumandi a too la jee le. A ye moo keme kemoolu le kumandi i too la jee. Fabu Sanneh taata le a niŋ wolu ye buloo dii ɲoo la. Brikama ntolu ye rally meŋ ke jee, moo meŋ benta wo to a siyaata moo 2000 ti le. Beŋo meŋ keta jee, Fabu Sanneh loota le meŋ diyaata a ye a fo beŋo to, APRC nkoolu be jee le, moo maŋ Fabu Sanneh attaque jee ka a fo ko n be Fabu Sanneh faa la le. Fo n na sister, wo le ye keloo ke ka tambi Fabu Sanneh la baŋ? Meŋ be a tinna i be security dii la n na sister la, a ye a tara i maŋ a dii Fabu Sanneh la. Yalla niŋ mansakundaa security dii n na sister la, i maŋ security dii Fabu Sanneh la. Fabu Sanneh tarata Gambia for 1 month, i maŋ security dii a la, i maŋ security Bamba Mass la, aniŋ moo kotoŋ mennu benta jee, bii i ye security dii n na sister la. Niŋ mansakundaa niŋ i be kele la le fo janniŋ ɲiŋ sanji luuloo be baŋ na. Because n na sister maŋ kuu ke meŋ be a tinna i be security dii la a la. A maŋ kuu ke. Mennu si a fo komeŋ ko i noo be sila la le, wo le ɲanta ke la Bamba Mass wolu ti. Wolu le moolu kumandi i too la jaŋ ne. Kuwo doolu be jaŋ ka mistake information feŋko, wrong information o soto. I ka moo doo baadiŋo kumandi a too la, i ka kuma fo a ye. Wolu bee keta jaŋ ne. N na sister lafita meŋ na ate ke la, because a ko a ye police la ɲaatonkoo call le, Lamin Kinte, a ye Masanneh Kinte call ka a fo a ye ate la life maŋ beteyaa. N ko, saayiŋ Gambiyankoolu, n be ali ɲininkaa la meŋ na. Last time, moolu wulita le i ye n na sister neŋ, i ye a neŋ a la Messenger, fo Messenger le, fo a la WhatsApp le, WhatsApp le fo. I ye a neŋ jee, i ye a baa neŋ, i ye a la life threaten ndi nuŋ jee. Bari a ye a stamp le nuŋ, n niŋ ali hakiloo be a kaŋ, a ye a ke Facebook o to, ka a yitandi moo la ko ɲiŋ number be n neŋ kaŋ, ntolu bee ye wo number call. Doolu naata a yitandi ko ɲiŋ banku card le mu ɲiŋ. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna, niŋ meŋ ye ɲiŋ call, a maŋ wo message o fanaŋ taa, a ye a stamp, a ye a kii Facebook o to? I ye a loŋ Gambiyankoolu, ntolu kuŋo maŋ soroŋ de. Ntolu kuŋo maŋ soroŋ de. Ɲaa be kuŋo kono korosiroo la de. Meŋ mu tooɲaa ti, niŋ ɲaa ye a je i ka a loŋ ne de. Wo to ali a fo n na sister ye ko ntolu maŋ ke dindiŋ ti de. Moo te ntolu neenee noo la de. N ka malu baake le puru ka jaama a la kuwo la. Because, you know, n a loŋ ɲaamiŋ, n na respect ko meŋ ka a la, a ye keloo meŋ ke ɲiŋ Gambia bankoo ye. Aniŋ bii a be ɲaamiŋ, a be ɲiŋ mansakundaa sabotage kaŋ ɲaamiŋ, a be ɲiŋ mansakundaa kajafi kaŋ ɲaamiŋ, a ka moolu kii Facebook o to ka ɲiŋ mansakundaa kajafi ɲaamiŋ, wo ye nte jiki lateŋ daa la kuwo to le de. Nte a miira nuŋ ko niŋ i ye keloo ke le puru Gambia bankoo ye naa kayiroo soto saama, puru Gambia diŋolu ye ke kiliŋ ti saama, puru Gambia bankoo ye nafaa soto saama. Bari nte maŋ a loŋ ko niŋ i ye keloo ke le puru itolu la self interest, itolu ɲanta palaasoo le soto la, itolu ɲanta ke la moo baalu le ti Gambia, itolu kunta daa wo daa, moolu ɲanta a loŋ na itolu mu minelu ti. Fatou, n ko, ali a fo n na sister ye ko ate wuluuta mintoo le. Baawo niŋ i ko m baliitoolu, Gambia tooɲaa tooɲaa ntolu te wo ke noo la ko tubaabuduu be ɲaamiŋ. Niŋ meŋ be keriŋ, i niŋ i diŋo ye muru ali naa sii tubaabuduu, because ntolu te Gambia ke noo la ko tubaabuduu be ɲaamiŋ. Wo waatoo tambita le de. Because Yaya Jammeh, waatoo meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh be jee, a ka ali kii naafuloo taa la bankoolu to. A ka ali kii naafuloo taa la central bank. Waatoo le Gambia bankoo ɲanta dedaa la. Bari bii a te ke noo. N na naafuloo bee kasaarata le. A bee dunta jeenoo le kunto. A bee dunta kaafiriyaa le kunto Gambia bankoo kaŋ. Aduŋ n a loŋ ko n na sister, Ite te diyaa la jee, m maŋ a loŋ fo commissioner be kumandi la, nte be a expect kaŋ ne de. Because hani i ye a je mennu moo moo ye dookuwo ke, i ye minister kaayi, hani a te kari fula le, commissioner be i ɲininkaa la i keekuwo la, woto n na sister, i la luŋ ka naa le, i ye hakiloo tu baa. I la luŋ ka naa Baba Tunkaŋ. A te ke la caakaaniŋ kuu ti de. Haa, a te ke la caakaaniŋ kuu ti. Gambia diŋolu de, wolu lafita i la baake. Gambia diŋolu ye i horoma baake. Aduŋ Gambia diŋolu ye i faasaa baake. Niŋ i ye bii, niŋ doo be i maa Facebook o to, waatoo moo be ke i maa ɲaa la de. Bii meŋ ka sonka. Kunuŋ moo wo moo rendi ye i maa, wo le ka wuli a kaloo la kuwo la. Kunuŋ wo le ka loo a la kuwo la, ka i faasaa. Aluŋ somandiŋ. Yoo, n muruta naŋ koteke. N be daamiŋ to fo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ ali hakiloo be a kaŋ kunuŋ Facebook o to, bii n na sister niŋ moo doo be ɲoo la kunuŋ, moo buka haaɲi n na sister maa la a ɲaa la. Niŋ ali jiita a la Facebook o to duuma, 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 ali jiita jee, ali be safeeroolu tara jee, a be n na sister faasaa kaŋ daamiŋ to. Bari niŋ i ye a je bii a be too naa kaŋ, n na sister foota siloo la ko, wala naŋ ka kunuŋ ntolu ye i faasaa baake le. Kunuŋ n ŋa a faasaa baake le. Definitely, man. N ŋa a faasaa baake le kunuŋ. Bari, you know, Ala ne, a ye meŋ ke, n ɲanta Ala tentu la a kaŋ ne. Kana a je komeŋ, ali na, n ko, ali na a fo doroŋ, ntolu be meŋ ke la n na bankoo ye, ali na wo jiibee doroŋ. Ntolu be meŋ ke la n na bankoo ye, ali na n na katoo ke, n na wo ke n na bankoo ye. Bari ko n na bankoo ɲanta feŋ ne ke la ntolu ye diyaakuyaa, niŋ a maŋ wo ke ntolu ye, n be kamfaa la le, ntolu maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. Ntolu maŋ ɲaŋ na wo miira la fo, wo ɲanta ntolu malu la le. Wo ɲanta ntolu malu la le de. Haa, i maŋ a je bii, Gambia diŋ te i jiibee noo la, because niŋ a maŋ i la diyaamoo kono, i ye a loŋ hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na ka wasu. Ka a fo moo meŋ ka nte jiibee live, wo buka ite jiibee live, haa niŋ meŋ ye n baa niŋ be ke la ko, kana ke dindiŋo ti, alifaa le mu n ti. Gambia, ali n na ke kiliŋ ti baŋ. Ntolu be sulariŋ wo le la. Tooɲaa niŋ a naata n na bula a nooma. Niŋ mansakunda ite le ye a sindi, i ye ninnu faasaa le. Meŋ bee tambita n na, a bee kalamuta le, kuu doolu tambita bii n te wolu seyinkaŋ noo la, niŋ a luŋo maŋ sii. Niŋ a luŋo maŋ sii a te seyinkaŋ noo la. Bari kuu jamaa baa le tambita n na sister. Muru naŋ baŋ n na ke kiliŋ ti. N na mansakundaa faasaa tooɲaa kaŋ. Kana a jiibee ko mansakundaa ɲanta ɲiŋ ne ke la nte ye, i maŋ a ke n ye, woto n be kamfaa la le, n na i kajafi, n na kaŋo lee i la, n na moolu jutundi i la. Bii kunuŋ de moolu niŋ i be laariŋ ɲoo kaŋ ne de. Muŋ ne ye a tinna moolu niŋ i laata ɲoo kaŋ, because i ye a je meŋ kaafiroo le. Wo le ye a tinna moolu niŋ i laata ɲoo kaŋ. Bii mansakundaa meŋ be jee, Gambia diŋolu lafita a la le. Niŋ i ye kaŋo lee i la, Gambia diŋolu be a loŋ na le ko i ye kaŋo laa niŋ mansakundaa la. Gambia diŋolu te laa la i kaŋ de. Woto safeeroo talaa, i ye Facebook live talaa, i ye i la life enjoy Dakar. Wo dammaa le be kuwolu ɲiiɲandi la. Wo dammaa le be kuwolu ɲiiɲandi la. Haa, ntolu de, ntolu mu Mandinkoo le ti de. Aduŋ sii koteŋ te saŋ noo la, kaŋ ka. Haa, sii koteŋ te saŋ noo la, kaŋ ke siyo ɲiŋ ti. Nte mu Mandinka diŋo le ti. Aduŋ sii te nte duŋ na kuu kono, n na a ke n maŋ ɲaŋ na meŋ ke la. Niŋ meŋ be i bulu la siyo to, i ye i bo la siyo to. Niŋ meŋ niŋ sii koteŋ be naki la ɲoo la, ali ye keloo ke, ali ye sii doo kele, ali ye a ke, wo mu i la haajoo le ti. Haa, bari Mandinka diŋolu wolu be looriŋ ne, aduŋ i be i la siyo faasaa la le. Nte be wo moolu kono, nte mu kiliŋ ne ti wo moolu kono. N na sister, niŋ doo mu i ti, ite ye ɲiŋ kuraŋ kuwo campaign ɲaamiŋ Facebook o to, biriŋ Barrow taata Nawek, ite ɲanta naa la live Facebook le, i ye a yitandi moolu la, tooɲaa tooɲaa be daamiŋ to, n be mistake o le kono. Yaara fa i ye a je n be n na masiŋolu bee tiɲaa la. Bari n be i lamoyi la domandiŋ, janniŋ ɲiŋ waatoo kono, fo m naa la i ye Gambia, i ye mansakundaa hakadaani baŋ. Because n jikita ko i be wo ke la le. Meŋ be jee, a tara doroŋ i be meŋ kuwo to, niŋ ali be patii le loo kuwo to, ali ye a ke. Because n jaka jaaɲi, wo ye kumoo meŋ bee fo Lawyer Hussein Dabo ma, wo niŋ Lawyer Dabo be kiiti la wo la le. A ye kaŋo meŋ laa Lawyer Dabo la, a niŋ Lawyer Dabo be kiiti la a la le. Because Lawyer Dabo nte wo alifaa ti, Lawyer Dabo maŋ ke alifaa naafiki ti. Ba Hussein Dabo a maŋ ke alifaa kuruŋ ti. A lafita Gambia le la, aduŋ a be dookuwo ke kaŋ Gambia le. So moo murundi lafita a too kuyaa la, itelu too be kuyaa la de. Woto n jaka, muru i ye Lawyer Ousainou Darboe haka daani. I ye faniyaa le laa a la. I maŋ ɲaŋ na wo fo la, i ye minnu laa a la tooɲaa de. Lawyer Ousainou Darboe taa fo la alitelu ko ali la ɲininkaaroo niŋ jaabiroo ali te a ke la. Woto wo baayi noo la ali bulu. Wo maŋ wo waatoo soto. Haa. Ali la meeting ɲiŋ na woto nte maŋ taa kuma jamaa fo la jee. Because anyway, n diyaamuta a la le, aduŋ moo jamaa baa le ye a kalamuta. Bari i la video n ŋa a jiibee le, meŋ taata fo 2 hours, i ye meŋ ke Facebook live about Ba Ousainou Darboe. N ko, alifaa le mu Lawyer Ousainou Darboe ti. I si moo ko ɲaa wo ɲaa, kana a kaŋo laa a la meŋ maŋ ke a soŋo ti ka a fo. Kana a kaŋo laa a la meŋ maŋ ke a soŋo ti ka a fo. Because ali ye midaayoo meŋ dii moolu la jee, n ye a je le ko ali ye midaayoo le dii moolu la jee. Bari saayiŋ Yaya Jammeh be keloo kono, wo luntaŋolu mennu ye a loŋ ko ali ye midaayoo dii i la, niŋ n diyaamuta jaŋ bii, niŋ n na jee maa, moolu minnu be safeeroo ke la jee, i be a fo la n ye ko haa, fo fenke, wo maŋ tara Yaya Jammeh kajafi kaŋ, wo fanaŋ be struggle kono ɲaadii niŋ ɲaadii. Bari moolu le be Amerika mennu ye a loŋ ko Gambia diŋ ne mu wolu ti, sanji jelu jelu wolu be Yaya Jammeh kele kaŋ, ali maŋ midaayoo dii wolu la. Fo wolu maŋ ɲaŋ na midaayoo soto la baŋ? Wolu maŋ ɲaŋ na midaayoo soto la baŋ, Jaka Jagne? Ali ye midaayoo meŋ sika, ali ye a dii luntaŋo la, ali ye a dii Senegal la, ali ye a dii Nigeria noolu la, Amerika jee. Fo Gambia diŋolu moolu te jee baŋ mennu ye a loŋ ko wolu jarita ka wo midaayoo soto baŋ? Gambia diŋolu te jee baŋ mennu ye a loŋ ko i ye keloo ke, i jarita ka midaayoo soto baŋ? Fo wolu le ye keloo ke ka tambi ntelu Gambia diŋolu? Sako naafikoo meŋ ye a loŋ ko a be Senegal mansakundaa kajafi la luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. A be siiriŋ Amerika, a niŋ Senegal mansakundaa maŋ tara good time, ali ye wolu taa le, ali ye midaayoo dii a la. Saayiŋ ka Macky Sall niŋ Barrow kuyandi. Because Barrow be a je la komeŋ ko, Macky Sall be a je la komeŋ ko, ɲiŋ moo, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko, wo ka tula nte kajafi la Amerika luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Barrow ɲaa tuluŋ na i ye midaayoo sika i ye a dii wo la jee. Barrow be a fo la komeŋ ko, Barrow ɲaa tuluŋ na i ye midaayoo sika i ye a dii wo la jee. Macky Sall fele a niŋ Barrow soboo dunta i teema. Woto kuwo meŋ be wo ke la, ali ɲanta ali hakiloo tu la baake. Gambia diŋolu mennu be Amerika. Tooɲaa, tooɲaa, tubaabu karaŋo duniyaa ɲinindaŋ ne mu. Aduŋ tooɲaa, i be duniyaa ɲiniŋ na feŋ wo feŋ na, tooɲaa ɲanta tara la a kono. Bari i maŋ ɲaŋ na tara duniyaa ɲiniŋ na feŋo la, i ye faniyaa dundi a kono, hani wo maŋ ɲaŋ na tara. Ali na tooɲaa fo, n na Gambia faasaa, n na Gambia je. I be patiyo meŋ to a faasaa, tooɲaa kaŋ. Haa. Ɲiŋ komisono, n be ɲaa tula la, n ŋa a jiibee, muŋ ne be taama kaŋ Gambia bankoo kaŋ bii. Naafuloo jelu le kasaara, n maŋ duŋ na moo faa kono foloo. Wala niŋ APRC diyaamuta n ka kampaŋ bikandee noo. Because i ye i miira moo jelu le faata Gambia bankoo kaŋ. Moo jelu le soronta Gambia bankoo kaŋ. Moo jelu le baamaa faata i kooma Gambia bankoo kaŋ. Moo jelu le faamaa faata i kooma Gambia bankoo kaŋ. Yaya Jammeh ye mennu bayi, i taata sii bantala bankoolu kaŋ. Wolu doolu be siiriŋ Amerika, doolu be Europe, i baamaawolu faata i kooma Gambia, i niŋ i maŋ ɲoo je, i faamaawolu faata i kooma Gambia, i niŋ i maŋ ɲoo je. Doolu be jee, Yaya Jammeh ye posinoo dii wolu la Gambia, i faata, i faata. A ye posinoo dii wolu la Gambia jee le, i faata. Wo niŋ moo koteŋ, koteŋ, koteŋ. So a diyaamoo siyaata le de. APRC moo ɲanta wo kuwo la jee le de. Aduŋ ɲaa ye APRC je, i be kuma wo kuma fo kaŋ, ɲanta finti la, n ŋa a yitandi Gambia diŋolu la muŋ ne be keeriŋ. Bari Pa Modou Bojang, wo be a la dookuwo ke kaŋ ne. Gambia diŋolu, ali Pa Modou Bojang lamoyi, alifaalu ka a lamoyi le de. A la message ka janjaŋ baake le, aduŋ tooɲaa moo le mu a ti. A buka faniyaa fo. Wo le ye a tinna n na sister, ate niŋ tooɲaa moo buka diyaa de. Moo wo moo ka tooɲaa fo a ye, a niŋ i buka diyaa noo. Moo wo moo ka tooɲaa fo a ye, a niŋ i buka diyaa noo, a buka lafi i la. So Pa Modou Bojang lafita tooɲaa le la, aduŋ a ka tooɲaa le fo Gambia diŋolu ye, aduŋ a ka Gambia diŋolu karandi le, ka i londindi muŋ ne be keeriŋ Gambia. Ka Gambia diŋolu londindi muŋ ne be keeriŋ Gambia. N na président a be dookuwo ke kaŋ ne, aduŋ a ye ŋaniya jamaa baa le soto Gambia, a ye ŋaniya kendoolu soto Gambia bankoo ye. Wo jikoo be keeriŋ ne, aduŋ n ŋa a loŋ ko wo be ke la le. Because moo le mu a ti a lafita Gambia la le, a ye Gambia kanu le, a ye a faŋ jii le. Haa, a ye a faŋ jii le. Famma jii moo le mu a ti. A ye Gambia bankoo kanu le, a lafita Gambia diŋolu la. So Gambia diŋolu, ali la kumboo mu a la kumboo le ti. Niŋ ali ye meŋ je tooɲaa to, ali finti media to, ali ye a fo, niŋ a ɲaa ye je, a be wuli la le, a bi taa jee. Niŋ tooɲaa mu, bari ali kana a fo ali be faniyaa laa la a la. Ali kana moolu ɲoro a kaŋ, ko n na sister be meŋ na bii. A ka moolu le ɲoro président kaŋ bii de. A maŋ lafi président Barrow la de. I ye a loŋ niŋ a maŋ a la koo daa, a ka a daa ye wo le fo président, a ka a ye ko i ye i tuloo faa, moolu be meŋ fo la, i ka a kala bee lamoyi. Haa, a ye a daa jikoo le loŋ, because a ye a loŋ ko ate kana kuwolu dati le. Niŋ président nte wo ti, niŋ i naata Ibu Jallow jiibee, Ibu Jallow taata Barrow la meeting dulaa to le Amerika. Ibu Jallow, muŋ ne be keeriŋ Ibu Jallow maŋ meŋ fo Barrow ma? Kuma jelu le be keeriŋ Ibu Jallow maŋ meŋ fo Mai Fatty ma? Kuu jelu le be keeriŋ Ibu Jallow maŋ meŋ fo Lawyer Ousainou Darboe ma? Bari n ŋa a je le a niŋ Mai Fatty ye nataaloo taa. Ibu Jallow. Fatou Camara, ite ye Barrow waliŋ ne, i naata, i naa benta jaŋ ne, i naa nataaloo taa. I niŋ Ba Ousainou Darboe ye nataaloo taa. So i se a loŋ ko niŋ mansakundaa nte wo to, then ite ka kumoolu mennu fo, niŋ Yaya Jammeh mansakundaa le, niŋ i niŋ wo le ɲoo je tamurita koteke. I ye a loŋ, n na sister, meŋ be jee, n na bula tooɲaa nooma, n na tooɲaa faasaa. Gambia bii tooɲaa maa le be a samba noo la. Aduŋ fo n se ɲoo kanu, n na tooɲaa ɲoo ye. Moo kana malu moo la, moo kana baadiŋyaa jiibee. Baadiŋyaa, niŋ ko m be wo jiibee la, kuwo te taa noo. So n na bankoo jiibee, Gambia bankoo bi taa noo ɲaadii le? Ɲiŋ bee mu UDP keloo le ti, niŋ ali ye a korosi, ali ye a duuma jiibee. Bari poliisoolu, n na mansakundaa te poliisi dii la i la meŋ be i kanda la. N na mansakundaa te soojaari dii la i la meŋ be i kanda la. A te ke la ferere, i be wo le ɲini kaŋ, ko i ye Lamin Kinte call le ka a fo a ye ite la life maŋ safe. Saayiŋ meŋ be jee, message o ɲinta i ye a stamp baŋ, i ye a ke Facebook o to, ntolu lafita wo le je la. Nte nene n lafita a je la, walla i ye a kii n ɲe n na WhatsApp to. N lafita a je la, niŋ i ye a kii nte, nte be a kii la Facebook o to. I ye a stamp, i ye a kii naŋ. Moolu ye a je ko meŋ ko tooɲaa la, nuŋ ne le ka a safee. Fo moo jelu le ye ite safee nuŋ waatoo meŋ i niŋ Yaya Jammeh be ɲoo la? Wo siyaata le, saayiŋ bii muŋ ne ye ɲiŋ doo ke kuu kutoo ti? Woto nte meŋ je, i lafita feŋ ne la, i maŋ wo le soto noo. I be feŋ ne ɲaaba kaŋ, i maŋ a soto noo. I se sii noo Gambia le, i ye Barrow Agency a diyaata i ye ɲaamiŋ, moo te kuu ke la i la. Moolu le be siiriŋ Gambia, i be Barrow Agency kaŋ luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Wolu te baŋ na jee. Janniŋ moolu be ite attaque la, moolu be field soto la pour ka ite attaque. Moolu le be jee mennu kuriyaa, moolu mennu ye kuriyaa ke, ye bankoo naafuloo tiɲaa. Ntolu be wolu le nooma, dennu be wolu le faŋo attaque la. Wolu le la life faŋo be dangerous la, bari ite maŋ kuu ke. Moolu saabaalu be jee le, wo ye bankoo la naafuloo bee tiɲaa le, ate ka moo kili a fo a ye taa naafuloo kafu naŋ. A ka a dii Yaya Jammeh la, ntolu maŋ evidence soto jee ka a fo a ye a dii Yaya Jammeh la walla a maŋ a dii a la. So dennu moolu saabaalu la life le dangerous ti ite la life ti, because ate ye bankoo la naafuloo bee le tiɲaa. Fabakary Tombong Jatta, luŋ wo luŋ a be kuma funuŋ fo la moolu ye. Wolu la life dangerous ti ite ti. Seedy Njie be wo le ɲaama. Yankuba Colley be wo le ɲaama. Wolu le la life dangerous ti, because i ye bankoo la naafuloo bee le tiɲaa. I ye banku diŋolu niyo kuyandi, i ye banku diŋolu neŋ. I ye siyolu neŋ, i ye moolu fayi ɲoo kaŋ. I ye wandi musoolu laaɲooyaa, i ye wandi diŋolu laaɲooyaa diyaa kuyaa. I ye sunkutundiŋolu rape. Wolu le la life ɲanta dangerous la, bari muŋ ne ye ite la life dangerous ndi, n na sister? Nte lafita wo le loŋ na, muŋ ne ye ite la life dangerous ndi? Ko, niŋ i be findi la, i be diyaamu la i hakiloo. Ali la diyaamoolu be dandi, a ka jamfa le de. I ye a loŋ, niŋ i ye a korosi, alitolu, Panderi Mbai niŋ ke, ali ye ɲoo neŋ ne, ali ye ɲoo neŋ, moolu ye Panderi Mbai neŋ ka i faasaa. Woto hakiloo to, moolu mennu be i faasaa kaŋ bii, wolu le be i lama kaŋ de, because i maŋ tara tooɲaa kaŋ de. Kunuŋ n ŋa a je ko i be tooɲaa le kaŋ. So bari bii n na meŋ je, i maŋ tara tooɲaa kaŋ, n te i faasaa noo la faniyaa kaŋ. Baawo kiilaa ko i baadiŋo faasaa, niŋ a be tooɲaa kaŋ, niŋ a ye tooɲandiroo ke, walla i ye a tooɲandi. Niŋ a be tooɲaa kaŋ, walla fo a be faniyaa kaŋ. Saayiboolu ko a ye bo ke noo ɲaadii, a ko niŋ a ye tooɲandiroo ke, a fo a ye tooɲandiroo ke, niŋ i ye a tooɲa, i ye a fo a ye ko i ye tooɲandi. Niŋ a ye faniyaa fo, a fo a ye faniyaa le fo. Niŋ a ye tooɲaa fo, i ye a fo a ye tooɲaa le fo. I be i baadiŋo faasaa la wo le ɲaama. Woto n na sister, ntolu te i faasaa la faniyaa kaŋ ne. Kunuŋ niŋ i ye a je n ŋa i faasaa, i ye tooɲaa le fo. Because Panderi mu moo le ti, moo be a la dinkuriyaa loŋ ne. Moo be a la naafikiyaa loŋ ne. Panderi ka ite la nataaloo taa le, ka a diyaa ɲaama, ka video de la, ka i feŋ, ka i tiɲaa Facebook olu to. Ntolu le ka i faasaa. Niŋ i ye a je ntolu be tooɲaa fo la bii, i ɲanta a loŋ na ko kuu le be keeriŋ de. I yelema jawuta le. Aduŋ n na sister meŋ be America, ali i niŋ meŋ be kafuniŋ ɲoo ma Facebook o to, n na ate horoma baake le, n na a buuɲaa. A ye a tinna n te diyaamu la a la kuwo la. Bari ali ali hakiloo. Moo jamaa le be jiibeeroo la, mennu ye a loŋ ko i taata la porobuleemoo ɲiŋ kono. Bari moolu be jiibeeroo la, ɲiŋ Facebook o maŋ ke ali la buŋo kono de. Moo jamaa le ka jiibeeroo ke. Niŋ ite ye a jiibee, moo jelu le be i la friends, a siyaata baake. Moo jelu le be ɲiŋ doo la friends, a siyaata baake le. So niŋ ali be ɲoo kajafi la, ali be duŋ na porobuleemoo kono. Ali be findi la media, ali be kumoo fo la moolu ye meŋ be moolu nafaa la a fo. Bari saayiŋ meŋ be a tinna niŋ moolu ɲaa ye ali je, n na jutaa ali la, ali maŋ ɲaŋ na soŋ na a ke la. Every day ali la postolu nte ka i bee jiibee. Moo kiliŋ, wo le lafita ali ɲaamandi la Facebook o to. Moo kiliŋ. UDP diŋ kiliŋ, wo le lafita ali kuŋo dundi la ɲoo la Facebook o to. UDP diŋ kiliŋ. Bari a buka diyaamu UDP tooyaa la de, a ye wo faale ne. A faŋo tooyaa a ka diyaamu wo le la. A ka diyaamu a faŋo la mind le la, bari a fele a be ali kuŋo bee dundi la ɲoo la Facebook o to. A niŋ moo jelu le be keloo la, wo le ye a tinna ntolu ye n daa bondi jee, n na a tu a niŋ ali teema. Wo le ye a tinna n na a tu a niŋ ali teema. Yes. Because n lafita ɲiŋ programme o faŋo ke la nuŋ jee, bari n ko n batu nana n na Facebook feŋ koto. Because niŋ n taata jee, maybe ali si a je noo ko i ye n bula a la le, bari nte moo buka nte bula kuu la. Nte maŋ ke wo moo ti. Moo buka nte kii ka a fo n ɲe i be ɲiŋ ne fo la, n na a fo. Moo buka nte foorindi, niŋ a ye a tara wo le mu dennu niŋ WhatsApp olu kono, n meeta diyaamu la jee ɲaamiŋ, dennu saatantoo kuyaata. Bari moo buka a fo nte ye ɲiŋ fo, moo buka a fo n ɲe kaari be teŋ ne, n na a muta, n na meŋ je n ka wo le fo. Nte buka faniyaa fo. Because niŋ politikoo be duniyaa jaŋ ne bii, bari laakira, Ala be n kontiboo la a la. Baawo niŋ duniyaa meeta ɲaa wo ɲaa a baŋ na le. So hadamadiŋo be meŋ fii la, i ye wo seneyaa doroŋ, wo le be faliŋ ne. So wo ye a tinna politikoo kono nte buka faniyaa fo jee, m buka moo kajafi jee noo, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. M buka a ke noo. Woto Halifa Sallah, niŋ i ye a je m bi naa m be a la kumoo fo la ali ye, tooɲaa le mu, wo ye a tinna n ka a la kumoo fo, hani niŋ a tara i ko n ka a neŋ ne. Niŋ i ye a je m be Fabakary Tombong Jatta la kumoo fo la ali ye, a daajikoo be wo le ɲaama, wo le ye a tinna n ŋa a fo. Niŋ i ye a je m be Sidi Njie fo la ali ye, a daajikoo le mu. Rambo Jatta, niŋ i ye a je m be a fo la ali ye, ko a daajikoo le mu. Niŋ i ye a je Rambo Jatta, i ye moolu kii le, i ye m bo a neŋ, moo jamaa be n jiibee kaŋ jaŋ tuma doo, a si ke ne audio ɲiŋ soto le. Rambo ye moo kii le puru ka n neŋ, bari n ka a je ko meŋ ye i kii, wo te nte neŋ na. Rambo Jatta te nte neŋ na audio, because Rambo ye nte loŋ ne. Bari meŋ ye nte baa neŋ, n ka a je ko nte baa buka neŋ. Bari a ko Rambo baa musoo le mu a ti, bari n naata a loŋ ko Joolaa le mu, i ka a fo a ye ko Yaamu Ndaw, a be siiriŋ Jaamaŋ ne. Haa, Yaamu Ndaw, a be siiriŋ Jaamaŋ ne. A ye m baa neŋ, meŋ diyaata a ye, a ye a fo, a ko muŋ ne ye a tinna n diyaamuta Rambo ye. Haa, bari Rambo maŋ ke feŋ ti. Dankoolu be Rambo nooma, Rambo te baraka noo la, because Rambo maŋ a fiikuu. Lawyer Hussein Dabo, wo le ye Rambo bondi Maka ti. Biriŋ Yaya Jammeh ye a soroŋ, i lafita a faa la. Lawyer Hussein Dabo le loota Rambo ye, a ye a fintindi Maka ti. Niŋ i ye a je Rambo be finti la bii, a be Lawyer Dabo Agency la, ali si a loŋ ko a tiɲaata le. Rambo takita le. Niŋ i ye a je bii moolu be a fo la Rambo, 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 Hussein Dabo le ye a saabu aniŋ UDP. Wolu le ye Rambo ke Rambo ti. APRC, niŋ alitolu ka Rambo faasaa, alitolu maŋ Rambo loŋ nuŋ kunuŋ. Moolu le ye Rambo, Rambo yandi. Solo Sandeng, wolu be wolu kono le. Aniŋ moo koteŋ, moo koteŋ. Wo koolaa le Rambo, biriŋ a pareeta jamfaa la, a taata Yaya Jammeh naafuloo kamma ka tiɲaaroo ke, puru a niŋ Yaya Jammeh dete ɲoo la, i si Sunkutu niŋ ɲiŋ maalu jene noo ɲaamiŋ, i si bankoo naafuloo taa noo ɲaamiŋ, i ye a tiɲaa diyaa ate ye ɲaamiŋ. A taata Yaya Jammeh. Biriŋ a taata Yaya Jammeh, a sawunta Yaya Jammeh saayiŋ, a ye a ɲaa neŋ, a maŋ sii moo ka keleɲoo ti, niŋ a maŋ ke UDP ti. A maŋ sii ka keleɲoo ti, niŋ a maŋ ke Mandinkoolu. A faŋo la siyoo. Itolu moo saboo, itolu, n na sister le je teŋ, n na sister te bo la a la siyoo to. Niŋ a be diyaamoo la programme Facebook to, ali si a loŋ ko a be a la kumoo start la minute la, wo be ke la Suruwaa kaŋo le ti. A bandi la to miniti 3, a be wo le taa la jee ka Mandinka kaŋo fo moolu ye. Mandinka nte Ala kumba la faala. Billahi ka m malu baake le fanaŋ maani. A be a Mandinka, a fo a Mandinka. Mandinka diŋo ne mu a ti. Mennu ka a fo ko a si ke noo a maŋ ke Mandinka ti, ali maŋ a loŋ ne. Mandinka diŋo ne mu a ti. Mandinka diŋo ne mu a ti. A be a maŋ Mandinkoolu ti, a fo a maŋ Mandinkoolu ti. So a maŋ ke Suruwaa ti. Haa. Bari a maŋ lafi Mandinkayaa la. Niŋ i ye a je a be loo la radio to, a be loo la Facebook to, a be Mandinkoolu jalayi la. A buka Suruwaa ɲaatonka jalayi. Dennu Amadou Samba ye baatariyaa meŋ ke Gambia bankoo kaŋ, a be a jalayi la le. Amadou Samba ye meŋ ke Gambia bankoo kaŋ, ka moolu la naafuloo baatariyaa. Amadou Samba niŋ Yaya Jammeh be deta ɲoo la, i ye kuriyaa bee ke Gambia bankoo kaŋ. Fo ali ɲene ka a mala ka Amadou Samba la kumoo fo baŋ? Amadou Samba, ali ɲene ka a moyi la ka Amadou Samba la kumoo fo baŋ? Fo le jamaa le ye tiɲaaroo ke ka tambi Amadou Samba. Because Musa wolu mennu ke be fota, itolu bee be Amadou Samba kooma le. Itolu bee be Amadou Samba kooma le. Wo le la niŋ kumandiroo futata Amadou Samba ma, n na sister, kumandiroo futata i ma le. Ko sini Amadou Samba to meŋ be jee, ali ye meŋ tambi, meŋ be moolu loŋ jee, a be koyi la. Aduŋ a maŋ bee kote. Woto hakiloo tu, ka ali muma, moolu ye i loŋ baake. Ntolu mennu si i faasaa noo, ntolu ye n faŋ muta, ko si nte de faasaa la faniyaa. Nte faasaa la faniyaa kaŋ de, ali maa ali n tanka wo. Haa, faniyaa kaŋ, nte faasaa noo la wo. Woto Gambiyankoolu, ali na ɲoo muta, ali na ke kiliŋ ti. I ye i la patiyo faasaa tooɲaa kaŋ. APRC-nkoolu, moolu le mu ti mennu ye a loŋ ko i maŋ kalaŋo loŋ, i maŋ fo kumoo loŋ. Bii kuma te i bulu niŋ a maŋ ke baanendiroo ti. I be baanendiroo doroŋ ne la, kuma te i bulu. Bii doolu finta le i be Lansonko baaneŋ kaŋ, kunuŋ doolu ye Barrow baaneŋ, doolu ye Darboe baaneŋ, i ka wo doroŋ ne ke, feŋ te i bulu niŋ a maŋ ke baanendiroo ti. So, ali na hakiloo tu wo to, moolu le mu ti mennu ye a loŋ ko moo fuundiŋ ne mu, i te kunnee noo la, i te ke la feŋ ti. So, ali maa, ali ye n deemaa, ali ye n soŋ taa boŋ. Ali ye kayiroo ke n ɲe, ali ye n soŋ ɲaato taa la, bankoo, ali maa Ala ye a kayiroo siyandi, ali ye n tanka masiibo kuwolu muumee bee ma jee. N be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ali niŋ ali baadiŋ Malaŋ Salihu Kemo Barrow. Tuma doo niŋ waati kono, niŋ waatoo sotota doroŋ, n be muru la naŋ ne, n niŋ ali ye kacaa kuu. Ali abaraka baake.